Иэйэр тыыннаах истиҥ тэрээһин ыалдьыттара, күндү дьоммут, үлэ киһини киэргэтэр диэн норуот өһүн хоһоонун бары билэҕит. Идэтин таптыыр киһи туох баар мээнэҕэ бу дьоҕурун, кыаҕын, билиитин, көрүүтүн барытын үлэтигэр аныыр киһи бу бэйэтин үлэтин үрдээҕин таһаарар диэн ситиһиилээх буолар диэн этэллэр. Быйылгы сылы биһиги Ил Дархаммыт үлэ сылынан биллэрбитэ. Бу үлэһит дьон былыр даҕаны, быйыл даҕаны баар буолан дойдубут сайдар, чэчириир. Бүгүн доҕоттор бу үлэһит үлэ сылыгар онно сөп түбэһиннэрэн үлэттэн дьолломмут дьоннор кэккэлэригэр эһиги бэккэ билэр убаастыыр, ытыктыы көрбүт киһибит, саха дьахталлартан бастакы баяныыс, самодеятельнай композитор, саха сыр культуратын түөлээх үлэһитэ, Үөһээ Бүлүү уонна Нам нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, гражданскай килбиэн анал бэлиэ хаһаайына, биһиги библиотекабыт биир бастыҥ общественнига Мария Игнатьевна Константинова төрөөбүтэ 95 сылыгар бу наһаа үчүгэй тэрээһини бүгүн саҕалаарыбыт дьэ кэлэн муйуннубут сырдык санаа кыымын ыһан диэн. Бу кинини бу аатынан биһиги бүгүн үйэтитэр кини кинини кытта алтыспыт дьону-сэргэтэ биир үгэлэннээхтэрэ даҕаны диэххэ сөп уонна биир идэлээхтэрэ биир эйгэлээхтэрэ бары кэлэн бүгүн муһуннубут. Онон дьэ Мария Игнатьевна маннык дьоннор кэллилэр диэн эһиэхэ дьэ чиэстээн бочуоттаан бу үлэ сылыгар бастакы улахан тэрээһиҥҥэ биһиэхэ бары даҕаны бу минаторнорочла бары үлэлии үлэлии хамныы да сылдьаллар уонна үлэннэн олохторун олохторун оҥостубут дьоннор олороллор диэххэ сөп. Ол курдук бүгүн кэлиэхэ Иван Егорович Чичахов, Бүөтүр Тобурогов түмэлин салайааччыта, Үөһээ Бүлүү ветеранын сэбиэтин председателэ кэлиэҕэ, Любовь Николаевна Сидорова, кэҕис гыннарарын, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕин систематын бочуоттаах үлэһитэ, Светлана Николаевна Мегажекская, педагогическай үлэ ветерана, Нам нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Мария Ивановна, Мария Ивановна Егорова, Саха Республикатын норуотун уус-уран айымньытын сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына, Күбэйэ түмсүү салайааччыта Марина Спиридоновна Алексеева коммунистическай үлэ ударнига таһынан биэрдибит. Нам нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Анна Петровна Дмитриева Саха Республикатын культуратын түөлээх үлэһитэ, Үөһээ Бүлүү улууһун Мүрү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Сардан Сергеевна Ильинова, Үөһээ Бүлүү улууһун культура уонна духовнай сайдыыга департаменын салайааччыта, Виктория Васильевна Павлова, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Үөһээ Бүлүү культуратын ветерана. Ону сэргэ кэлэн олороллор Любовь Иосифовна Прокопьева, Саха Республика үөрэҕин туйгуна, Мария Игнатьевна бииргэ алтыспыт культураҕа үлэлэспит доҕоро кэлэн олорор итиннэ туран билсиннэриҥ. Марианна Васильевна Лебедева, Саха Республикатын транспорка бочуоттаах үлэһитэ, Саха сирин ассоциациятын бочуоттаах үлэһитэ, авиациятын тойон. Маруса документальнай киинэ сүрүн геройа. Онно боллан Ольга Леонтьевна Иннокентьева, Иван Иванович Седальшев атынан Үөһээ Бүлүүтээҕи оҕо дьиэтин социальный педагога кэлэн олорор. Кини Мария Игнатьевна детдомҥа үлэлэһэ дьыбыта, онон детдом өтүттэн. Дьэ доҕоттор, бүгүҥҥү кэрэ билиэтирээһини бу Мария Игнатьевна Мария Игнатьевнабыт кылыгырас кэрэ куолаһынан баяны тимэхтэрин имигэстик хамсатан матыы байбыт ырыаларын норуокка хаалларбыта. Ол ону толороору бүгүн Үрдэл вокальный ансамбль кэлэн турар бэлэмнэр Салайааччы Саха Республикатын культуратын туйгуна Нюргуяна Бугулова, Бүөтүр Тобуров тылларыгар Мария Константинова матыыбыгар баяннар. Ийэ аҕа истибэтэ, искистэр билэн билэр, доҕор күүһүм өйдөбүт, дууһам тыынын истэр, көрдөх нардах атаһым, көмүс тыллаах баяным, кылы-кылы кылыбырай, тылы-тылы тылыбырай, үрдүн амты көрдьити, Үөрэ-көтө дьиэрэйдий, Сана түһэн саппаҕыр, Санньыар кэми ыраахтыйды, Сайаҕастай санаалан, Чоргуйра тыллаҕым, доҕорчугум баяным, Кылы-кылы-кылыбырай, тылы-тылы-тылыбырай, Үрдүн анты көрчити, үөрэ-көтө дьиэрэһити. Күстээх үлэ күргөмүгэ көмөлөһө тиийэн кэлэх, Оонньуу күлүү күгүрүгэ күстээх-уохта эбэн биэрэх, Күҥҥэ булбут аргыым, көмүс тимэх баяным, Кылы-кылы-кылыбырай, тылы-тылы-тылыбырай, Үрдүн анты көрдити, үөрэ-көтө дьиэрэйди. Кылы-кылы-кылыбырай, тылы-тылы-тылыбырай, Үрдүн анты көрдити, үөрэ-көтө дьиэрэйди. Үөрэ-көтө дьиэрэйди. Дьэ доҕоттор билигин бу кылгастык кэлбит сиинэрэ буолаха бүгүҥҥү тэрээһиммит бу телевизорга Мария Игнатьевна Константиноваҕа Моруса киинэ оҥорбуппут. Ол киинэбититтэн документальнай кинини дьыбаарын курдук санааммыт кини дахтыыларыттан уонна киниэхэ киинэ оҥоһуллубута. Ол барыта туохтан сылтанан буолтай дии буоллахха кылгас билиннэрдэххэ Мария Игнатьевна тоҕуһун саа чугаһаабыта уонна бу 2016 сылга год кино Россияҕа буолбутугар бу маннык дьоһун олохтоох олох сэдэх киһиттэн олох атын итини көрбөт киһи холобура олох биһиэхэ кырдьыар дылы бу общественнай туох быһыытынан общественник быһыытынан биһиги тэрээһиннэр битигин көрүтээччитэ уонна бары билэҕит бары иһин кытытэбистеҥҥэ култуура бырааһынньыктарыгар даҕаны култуура тэрээһиннэригэр да сылдьааччы онон бу киинин оҥоруохха диэн санааттан Тимур Руса киинэ үөтүтүллэн тахсыбыта. Бу Моруса киинэҕэ аамаҥнай бу 2 тыһыынча киин библиотека методиһа коллегабыт Саха Республикатын культуратын туйгуна Ирина Аргунова эмиэ бу Мария Игнатьевна дьүөгэтэ кини таһаарбыт брошюрата туох диэн кылы-кылы кылыбырай көмүстээх тимэх баян диэн этэ брошюра ол кэнниттэн аны 2014 сылга дьэ эмиэ олох барыта Мария Игнатьевнаҕа суола арыллан испитэ 14 сылга Саха Республикатын культуратын туйгуна Виктория Васильевна Ытык киһи Тэжи Моруса диэн туох да дьоһуннаах кинигэни ити быыстапкаҕа турар ол кинигэ тахсыбытыттан сылтанан бу барыта ону ааҕан баран ити киинэ кылыгар таһаарыахха диэн буолбута. Онон дьэ Мария Игнатьевна бу бэйэтэ онно баар этэ, ол иһин сотору-сотору түлүпүөн нөҥүө билсэн, ол хаҕана бу кинигэттэн сирдэтэ-сирдэтэ дьэ онно хайдах таҥастаах этини, онно ханна тугунан барбыккыный иһин дьэ кэпсэтии буолунай, онно наһаа үчүгэй олох быһааран кэпсээн ити кини баарыгар тахсыбыт буолан наһаа табыллыбыта уонна бу манна биһиги Хамыйтон үчүгэй үөрэхтээх операторбыт Алексей Старостин баар кэлиэҕэ. Кини наһаа олох кыһаллан тэбис тэҥэ туох даҕаны күүтэ олох сценарийын көрөн режиссердаан иһинчэ табыллан үлэлээбит. Онон буолан дьэ туох диэн билигин Иван Егорович кэлэ илик да Аха, били олоҕун иһин көрдөрүөхпүт итиннэ, онно Иван Егорович кэпсииригэр билигин тун тылы бастакынан чоҕуну биэриэхэйиҥ Дьөкүннэн бу бүгүҥҥү сааскы ылааҥы күн үчүгэйкээн тэрээһин бары кыттыылаахтарын эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Ол курдук оттон бу бүгүн библиотека дьиэтигэр-уотугар Мария Игнатьевнаны чугастык аныыр, кини кытта үгүстүк үлэннэн, олох сиэринэн алтыспыт дьоно кэлин олороллор диэн сыаналыыбын. Ол курдук бу Мария Игнатьевна кэннитигэр хаалларбыта бу айымньылара, ырыалара буоллаҕа дии. Онон кини дьон өйүгэр-санаатыгар бу композитор, самодеятельный композитор быһыытынан культура үлэһитин бэйэтин идэтигэр бэриниилээх үлэһит быһыытынан, ону таһынан кини киһи быһыытынан бу олох уустугар бэриммэккэ, олорон хаалбакка, кини көрбөтүттэн иҥнибэккэ, дьонун-сэргэтин ортотугар барытын олох бэйэтинэн сылдьыһан туран, кыттыһан олорон кэлбит холобур буолар олохтоох киһи диэммит биһи сыаналыыбыт. Онон бу кинини Суох буолбутун кэнниттэн холобур 90 сааһыгар баар этэ диэн Дария Николаевна Чурбайтык ахтан ааһар 95 сааһыгар кини биһи ортобутугар суох. Ол гынан баран кини бу 100 да сааһа буоллаҕына, онтон даҕаны кэлэр саастарыгар бу культура баарын тухары уонна кини бу культура эйгэтигэр алтыспыт кыргыттара, уолаттара баалларын тухары бу Намын дьонун-сэргэтэ баарын тухары Мария Игнатьевна аата-ааттана куруутун үтүө тылынан ахтылла туруоҕа дьаһаныыбын. Онон бу ити Дария Николаевнаттан аһарбыт холобура киинэтэ бэйэтэ Мария Игнатьевна ахтыбытын өйдүүбүт дии. Бастаан сөбүлэһээри гынан баран, кини кэннибэр хаалларарым бу эрэ эбит дии санаан толкуйдаан көрөн баран ылынан киинэҕэ сөбүлэһэн ити киинэни ити эппитин курдук бэйэтэ кыттыһан сүбэлээн-амалаан биэрэн ол хаҕынааҕы кэми эргитэр курдук оҥоһуллубут сүрдээх истиҥ дьон эрэ барыта көрбүт эрэ барыта сэҥээрэр киинэтэ хаалан турар. Онон бу киинэ баарын тухары Мария Игнатьевна биһэр баар курдук буолуоллаа дии. Онон бу бүгүн эмиэ бүгүҥҥү эрэ тэрээһин буолбатах. Кини 95 сааһыгар ровноттан төрөөбүт күнү хассын барыбыт эһээбит Владимир Ильич Ленин төрөөбүт күнүгэр төрөөбүт күннэ. Онон бу муус устар сүүрбэккэ күн эмиэ бэлиэ баҕайы күҥҥэ төрөөбүт буолан эмиэ бу күн баарын тухары эмиэ ахтылла туруохтаах буоллаҕа дии. Онон бүгүн манна кэлбит дьоҥҥо өссө салгыы буолуохтаах Намҥа дойдутугар тэрээһиннэр былааннаналлар. Бу баян кини чугас доҕоро баяна диэн этэбитти. Онон бу эмиэ баяны доҕор оҥосто сылдьар дьоннорго эмиэ күрэх баар. Онон бу күннэргэ бүгүн сарсын Мария Геннадьевна аатын дорҕоонноохтук аахтан, ахтан, махталлаах тылынан санаан ааһар күммүт. Оннуттан бу маннык кэпсэтиилэргэ ахтыыры бэрээлгинэн буолбакка өссө инники өттүтүгэр хайдах үөттиллиэн сөбүн, 100 сыллаах сааһын хайдах бэлиэтиэххэ сөбүй диэн эмиэ бу дьону эргэтэ санааҕытын этиэхпит дии саныыбын. Ол барыта бу дьиэҕэ-уокка бүгүн иһиллибит дорҕоонунан тахсыбыт эһиги санааҕытын ол сурукка бичиккэ тиһиллэн үлэ былааныгар киириэ дии саныыбын. Онон дьэ эдьиий Марусабыт тэрээһинэ сүрдээх истиҥ буоллун, санаа хоту салалыннын уонна өссө инникилээх буола турдун. Бары кэмҥэ буолун. Александр бастакы холборо Иван Иванович көтүрүөххэ. Дьэ бу киинэҕэ аамыҥна бу кини төрөөбүт алааһы көстүөҕэ. Мария Игнатьевна бэйэтэ кыптыра тииттээх эбит. Бастаан оонньууругар онтон улаатан силигилээн 70 сыл кулааппыт, оны кэпсиир тыл этэрэ бар. Анна Петрова Петровна наһаа үчүгэй быдьалаах, күрэмчи Ол иһин тыгыннан киллэрбитим. Мария Игнатьевна бассар. Кэпсиэл ураппытын сөп. Дойдулаахтар кэпсиэл ураппытын сөп буолаҕа. Төһөлөөх киһиэхэ көндүрүй төрөөбүт. Эмиэ хаҥабын ма кэс. Балаһы кэпсиигин да мэлнэстэр донан. Аа, кып-кылгастык олорор эҥин. Алаас туһунан диэтэ. Аха, ити хаҥабын ма кэс. Кыргалаһа. Манна мустубут дьоннор кортан таландар оллун манна барып мустан кэриэгэр мустан олорбут сүрдээх үчүгэй оттон бу алааскаттан ыдьыспыт буолуохтаах элбэх буоламмытыттан ыдьыыппыт уонна ол сыанан даҕаны чэһин өр буола-буола ол илдьиппит онно барыахха диэтэҕинэ барааччыбыт. Онно туох баар олоҕун иһин барытын кэпсээччи. Бу Эдьиэй Марусаны оттон мин бу дойдуга кийиит буолан кэлиэхпиттэн билэбин. Кини дьонун кытта эмиэ алтыспыт киһибин, сылдьааччыбын. Оҕонньордоох эмээхсин наһаа үчүгэй, наһаа ыалдьытымсах, үчүгэй ыаллар этэ. Ийэтэ Өрүүнэ сымнаҕас баҕайы аа-дьуотук саҥара сылдьар эмээхсин этэ. Бу кыыс буоллаҕына, дьэ халгы быыһыгар киирэн кэпсиэм, Байына Сивцева диэн билигин студентка биэнэ улуу тыл буолбут. Бу кыыспыт эмиэ кэлин бүтэһигэр тыл этиэҕэ кини де бу Мария Игнатьевна бу сиргэ оонньуур эбит. Ол иһин онно ийэтэ сэрэтэр эбит, ол туһунан көрүҥэрэ. Мария Игнатьевна оҕо эрдэҕинээҕи көрдөрөр. Мария Егоровна. Ураһалаахха ааһан истэхпинэ сыырга онно дьахтар олорор этэ. Арбайбыт баайбын баҕай баттахтаах. Миигин маннык диэтэ: «Дьэ хотуой, мин ураһабар хаһыытаан-ыһыытаан көрөөр эрэ» диэтэ. Ой, оттон мин эһиэхэ тоойом, куруук этэбин дии, уонна мээнэ тахсан ыһыытаабат-хаһыытаабат, уһуннук оонньообот буолуҥ диэн, дьыбарга даҕаны дэлби күөмэйгит ыалдьыа, ити киэһэ мин сылдьан ыһыытыыр-хаһыытыыр аньыы буолар диэн. Оҕолор кытта манна оонньуур эбиттэр. Хаһыытаһан оонньуур эбиттэр. Мин ийэм эппитэ манна хаһытаайахха кэлбит дэһэрбитим. Оҕолор бары улааппыт дьэ. Салгы билигин Мария Геннадьевна көстүөҕэ, дьэ билигин кып-кыра киитэ улаатан улахан баараҕай киит туран. Алалааһыгар. Э бу буолла уол ити буолу убайа. Өр убайын кытта хоппурума диэн. Кини буллаҕына билигин армия бараары туохха сылдьар сытар. Ол иһин интервью ыспата. Кубан тулуунаа куоппатын курдук. Маякка ответила. Ухан кубасы тулуут ди. Бу бэйэтэ куба туһахчы үһү. Ол иһин булбута Галина Савинова Галина библиотекарь толчулга просто көмөлөспүтэ Галина олох үс үс күүстээх силанан буоллубута диэххэ дылы улахан салайар өттүгэр. Бииргэ иитиллибит уоллаах Маны ылан кэбис. Онтон Мария Игнатьевна көрдөрөрө. Түөрт хостоон нууччалыы дьиэ этэн Ити миэстэтин кэпсиир мин дьиэтэ. Уонна хотоммут хубурдук бу маартан чугас хотоммут баар этэ. Уонна эргэ дьиэ туох куурукса тутар этибит. Биир ханча кууруксалаах этибит. Уонна бу сүүрүрдүгэр миэлиҥсэ баар этэ. Онно ыаллар бурдук тардаллар этэ. Аттарын, оҕустарын сорох оҕустаах, сорох аттаах кэлэллэр этэ. Онно ийэм онно атын алааска оттууллар эмиэ бурдук быһаллар, үүннэрэллэр. Этэ кыра-кыра һүүрбэ уотай, итиннэ отут суотай диэн кэпсииллэр этэ. Онно бардаҕына бити сылайан кэлэригэр, сүктэрэн кэлэрим иһин миигин хааллара барар. Убайбын буоллаҕына арыйыга туох аҕатын кытта оттууругар чоҥой буолан кыратыттан сылдьыбыта. Бу тиитим буоллаҕына туох бу оҕо хаам дьэ маҥнай Билигин бу салгыы тыл биэрэн барабыт, барыта быыһыгар сүөхтэрэ хаамыйнааллаах кэмнэргэ. Бүгүн бу микрофон үлэлэбэт да. Баһылык кэлэн олорор, баһылык кэлбит Намтан кэлбит диэбэппин кэлэн олорор, ону Иннокентий Васильевич Александрович Александр Иннокентьевич баһылыста. Нам баһылыга. Көрбүт аҕараатын долгуйдубут. Микрофон не баар. Бу түөркелер олаллар. Ол диэки Бу диэки. Оператор. Тум биһи бары тыктыр киһибит Мария Игнатьевна Тасын төрөөбүтэ. Микрофоннар улаатынар Саша. Холбота. 95 сааһын туолар. Улаатынар. Хайдылар. Күн сириттэн барбыта аҕыйах ыл буолла. Түөрт, үс, үс түөрт. Өссө даҕаны мин олорон сөп курдук этэ. Ыарахан ыарахан ыарыы диэн биһи кэккэбититтэн туораабыта. Отон биһиги намнар намнар саамай ытык киһи буолла. Духовный лидер. Эти биһиэхэ. Мин оҕор дэхпиттэн Мария Игнатьевна билэбин. Александр диэн эбэлээх этим. Тоҕура мин намтан кэлээччи. Үрдээх сааһыт этэ. Тиэдэ сылдьара. Сааһы үгүлээх буолааччы онно ол биһиэхэ ол эбэбэр кэлэн чэйдээн аһааччы. Оны тугу наар кэпсэтэллэр этэ. Отон 20 сыл иһин араанньысалаах буолуохтаахтар бэйэбин кытта. Ол гынан баран тапсаллар этэ. Ото биһиэхэ бу намнарга Мария Игнатьевна диэн этэ олоххо тардыһыыта уонна күүстээх санаата отон биһиэхэ холобур эрэ буолар киһи буоллаачы. Маннык тахас нэһилиэк аайы баар буолбатах. Онон намнар үчүгэйдик билэллэр уонна бу культура культура эйгэтигэр үлэлээн намнар өйдөөх ыһыттара культураҕа ыстаҕастар. Бу эдьиийбит кылаата диэһэн дыыбын. Улахан ырыаһыттар бааллар, улахан композитордар, мелодистар. Ол курдук оттон аан дойдуга аатырбыт Ангелина Егоровна Тыкиневити олох балта уонна Георгий Никифоров Никифоровтыын бииргэ үлэлээбиттэрэ. Онно кэлин Баһылайап Болуодьа уонна ити бэйэтэ ииппит уолаттара эмиэ үчүгэй барыылаахтар этэ. Хомойуох иһин эрдэттэн олохтон туораабыта Романов Александр. Бу чолбоннор даҕаны холобура Александр Васильевич баар буолта. Ото кини эмиэ ииппит уолаттара сылдьаллар этэ. Онон бу культура эйгэтигэр намнар уопсайынан биһиги оттон бу уонна ити Шахурдина Феодосия Петровна онон бу биһиги сүдү кылааппытын киллэрбиппит оны киллэри да сылдьабыт киллэриэхпит даҕаны оннуттан төһүү күүс бу Мария Игнатьевна буолбут. Хайа баҕар балаһыанньаҕыттан олох күндээх тон көрбөх буолуу диэн иэдээн буолааччы. Онно мин элбэхин элбэхтэ алтыһааччыбыт, ол күн аайы да буолбатар. Биирдэбит ыҥырааччы, оннуттан телефоннааччы, оннуттан бырааһынньыктары көрсөөччүбүт. Онно мин көрбөппүн иҥин диэн, туораттан көрөр киһи бу көрөр киһи диэх курдук эбит. Бары иһэн даҕаны үҥкүү бөҕөнү үҥкүүлээн биһиҥнээр ордук буолааччы. Чахчы оттон бу күүстээх ханааттан монолог туһунан эйгэлээх киһи буолан маннык олоҕу көрүүтэ монолог атын буолла дии. Онон туу биһиэхэ Мария Игнатьевнаттан бу намнарга мир олох эппитим курдук мир биһиттэн бугатын кэлбит киһи хуох гынан баран мир биһиготтон эдьиим ону эмиэ ханыах да сылдьабыт оттон үтүө холобур курдук биһиги кинини ханыыбыт оны сыаналыыбыт уонна ол кини культура эрэ эйгэтигэр буолбатах Сүрдээх дэгиттэр талааннаах бэйэтэ ти үөрэҕирии буоллун, тыа хаһаайыстыбата буоллун, бары боппуруостарга барытыгар оттон билиилээх-көрүүлээх бэйэтэ. Мин били управляющий дворяннар поддержкалыыр этэ. Сир үлэти үлэтин эмиэ кини лаппа элбэхтэһэр этэ. Сүөһү иититин даҕаны. Кини урут культура үлэһиттэрэ били кыһыл муннук оҥорон игин хотонтон айылыкта тахсыбаттар этэ. Российскай үлэлээбит киһи буоллааччы. То ол иһин тон кинини үтүө аатын тон үйэтитэ сылтан таһасын баян баянынан ырыа күрэҕэ буолар. Тон механабыт үчүгэйдик үрдүк таһымҥыттан буолуо диэн дыыбын. Уонна оттон Манна сүбэлэһиэхпит, кыл көтө-көтө дуу хайдах түһэн биэриэ холуобура сырдык аатын үйэтитэр сыалтан итинник күрэхтэри ыытыахтаахпыт диэн. Онно бу сүрдээх элбэх киһи кэлбит, онон дьэ бу эдьиийбитин Мария Игнатьева былаастаан кэлбиттэригэр баһылык буолан киһини улахан махталбын биллэрин, бары доруобай буолун. Хаһан баҕар хаамай киэргэтэр, оттон үчүгэй ыһыктарын кэлиэхтэрэ, хаамай киэргэтээччи концерт буоллун, улахан тэрээһин буоллун, кимнээх буолалларын миинэ ордук билэҕин, көрөөччүлэр эптэ, онон көрөөччү элбэх буолун наада. Онон дьон ырыаһыт талааннаах куттун дьоннор мустуохтара диэн. Дьэ, махтал. Бүгүн биһиэхэ эмиэ бу эппитим курдук Любовь Николаевна Сидороваҕа дьэрэ Мария Чеболлун уже баттын. Хантан аҕалыгытынан тоқта. Чэ, үтүө күнүнэн. Манна мустубут дьоннор мин эдьиийбин, эдьиий Маруся диэн аттан баран нэһилиэккэ аттаабыт киһибит буоллаҕа. Оҕо тахпыттан билэбит буолбуһи кинини. Эдьиийбит диэн олох оҕо тахпыттан ааттыыр онтон 78 сыллаахха ти уопсайга көһөн киириэхпититтэн ыла оттон бу орто дойдуттан кини араҕыар дылы бииргэ олордубут. Бастаан мин үөһэ этээскэ олорбутум, онтон кэлин аллараа түспүтүм, инньэ гынан ааммыт утары таарыйда. Инньэ гынан дьэ эдьиий хаһан баҕарар киирэр, аны биһигини кытары ол бастаан алтыһар кэммитигэр көрөр этэ буоллаҕа дии. Онтон аа-дьуо арай көрбөт киирэ буолан киирэн барда. Ону буоллаҕына туохха мин пионер баһатайбын, онно мероприятиебар куруук илдьэ сылдьабыт, киниттэн суох буолбаппыт, сүбэлэтэбит, амалатабыт. Сценарий оҥорорго аан бастаан мин киниттэн үөрэммитим. Сценарийы дьэ оҥоруу диэни ол элбэхтик киниттэн эриллэн, мускуллан оҥорор буолбутум. Ону кэлин этэр этэ, Люба сценарийыҥ наһаа үчүгэй буолан иһэр диэн. Ону эдьиэм наһаа үчүгэйдик уруйар буолан иһэллэр. Били барыта хаһыаттан, хоһооннортон иҥэн ылан туттабын буоллаҕа дии. Ону күлэн баалааччы. Онтон дьэ уопсайга олоробут, ол оскуолаҕа үлэлии сылдьарыммыттара педотрядтары тэрийиэхтээххит диэн буолла. Ону буоллаҕына эдьиийгиҥҥэ диэтим, дьэ педотряд тэрийэҕит диэтилэр. Тый тэрийэр буоллахпыт дии. Хайдах дьэ мен хамыһаар булабын, э хамыһаар үһүк буолабын, хамыһаар ким Аргунова Ира буоллун. Ирина Иннокентьевна ол хаҕана биһиэхэ библиотекаҕа хапсан үлэлии кэлбитэ. Инньэ гынаммыт диэн нэһилиэк ыччатыттан уонтан тахха 15 этэ хайдах ыччаттаах педотрядтарын оҕустубут уонна дьэ оскуолаҕа кэлэн оҕолорго арааһынай тэрээһин бөҕөнү ыытабыт. Хаамай үчүгэйдик өйдөөн-санаан хаалбыттара ити Арайман Павловска анаммыт сынньалаҥ киэһэтэ буолбут эбит. Ити билигин эмиэ били оҕолорго ахтыы кэллэҕинэ ону саныыллар ахан. Наһаа үчүгэй тэрээһин буолбута дии диэннэр. Итирдик уонна онтон ылаттан дьэ куруук биһиэхэ барыбытыгар уопсайдарга эдьиийбит онтон кэлин Светлана Николаевнаах лаах көһөн кэлбиттэрэ, уопсай оҕолоро барыта кининэн элбэхтик ааспыттара, остуоруйа бөҕөнү кэпсээн, ырыа бөҕө ыллатан, оҕолорбут сүтэн хаалаллар, бүттэхтэринэ эдьиийим абысаттан булабыт. Хайаан да кини ыҥыран ылаттаан олонно ыллаан-туойан олорор буолар этилэр. Уонна оттон дьэ хайын буолла даҕаны дьэ кыргыттарым кэлэллэр диир. Аны оҕолорбут этэллэр, эдьиий Марусаҕа кыргыттар кэлэллэр үһү диэн. Ол кыргыттара ааны бүтүрүөбүнэ. Онно Мария Федоровна кэлэллэр. Эмээхиттэр дииллэр. Һуга кыргыттара диибин. Ээ да дииллэр. Инньэ гынан дьэ итигирдик киниэхэ кэлбит ыалдьыттары барыларын билэн, хайын хайаан даҕаны эйигинэ Егоровна кэллэ даҕаны быһа аспат. Аны ити угуйбут оҕолору Тойтооноптор, Сардаана Ивановна, студеннар сылдьаннар дьэ хайаан даҕаны кэлэн таарыйан ааһаллар. Кэлин буоллаҕына Руслан Тараховскай. Ону биирдэ Руслан кэлбит үһү били Армия Дужелет оонньоон баран кэлэн турар. Ону Руслан кэлбит үһү мин көрө иликпин буолла. Аны кыра кыыһым этэр, аа дьэ кэлэн турара уокка оҕустарбыт киһи курдук. Били баттаҕа. Дьэ алааска көрүстүм кырдьыктан эбит. Туохтааммыт. Аны араас дьэ били туох буолар тэрээһини барытын кини билэр, онно барытыгар сүбэлиир, тугу барытын хайыгын били. Чайдыы-чайдыы иҥин арааһы бары кэпсэтэн, аны туох буолбут кыайыылаах буолбуттарын, ситиһиилээх буолбуттарын, дьэ ол ону барытын ырыта-ырыта дьэ ол ону үөрэн бөҕө буолар, олох бэйэтин кыайыытын курдук. Оҕолор ситиһиилэриттэн, кэлин буоллаҕына ити оскуолаҕа биһиги день школы ыытабыт 27 апреля, ону бэйэтэ эппитэ, ол мин бириэмийэн ылын диэн, талант года. Билигин буоллаҕына уже уонтан тахха сыл буолла кини премията олохтоммута. Аны ол сыл аайы дьэ кэлэн туттарар. Ол тоҕуган сааһыгар ровно кимиэхэ Георгий Никифорович сиэнигэр түбэспитэ. Ол туоҕа бириэмийэтэ онно үөрэн бөҕө буолбута. Оо, дьахата олох букатын аһаамай хөккө хайаммыт, сыаналаммыт дьэ диэн дьэ үөрэн бөҕө. Наһаа үөрүнньэҥ буолааччы. Дьэ уонна били кэпсиирэ бөҕө. Аны телефон нүөмэрин билэрэ диибин диэн. Ол көннөрү домашний телефон нүөмэрин билэр диэн өссө ничего диэхин. Сотовай телефон нүөмэрин билэрэ. Ону били ынырык олох букатын туохтаан ону билэр уонна дьэ ону кытары кэпсэттим, аны кытта кэпсэттим диэн итигирдик барытын кэпсээн бөҕө буолар. Онтон ити кэлин ыалдьан баран мин дьиэбэр киирэригэр били ааммыт ити ремоннаммытын кэннэ боруокпут дэлби били кэҥээн хаалла. Ону кыайан атыллаабат. Инньэ гынан дьэ ол онно наһаа эрэйдэнэр буолаалла уонна туохтуур хаһыытыыр Любая диэн хаһыытыыр оччоҕуна истэммин оттон сразу таххабын буоллаҕа дии. Онтон дьэ биирдэ оҥостон бөҕө киирдэ уонна оо дьэ хатаан атыллаабыппын көрүүй мин олох герой буоллум диэн астынан бөҕө. Итигирдик бу кыаммат буолан хааллым иһин диэн биирдэ даҕаны хаарама хаҥарбатаҕа. Онтон туохха ол биир хайан таххабыттарыгар Анна Петровна лаакатары хацкаҕа түһэбит диэммит дьиэ кэнниэр дьэ хацкаҕа түспүт тутаха фотосессия бөҕө буолбуппут кэлин көрүөххүт Аха, ону аһыныыбына кини билигин куруук итигирдик инникитин көрөн хайыы сылдьар эбит. Онтон туох буолла? Саха сиригэр били тимир суол арылынна. Ол ону буола мин телевизор үлэлиир онно. Ону телевизорынан көрө олордум ол аһалыытын. Барыахпын баҕараммаан баҕарбатаам. Ээ кыайан барбатаам ону ары эдьиийим хаһыытыыр Люба да Люба дии. Ону таҕыстым. Ону этэр кэл эрэ бэттэх диир. Онон тугуй туох билигин хайыыбыт. Тимир буолар ылыннабыт, Андрейкабыт онно үлэлиир, Түүлээхэп үлэлиир, ол онон дьэ уолаттарбытын хууйабыт диэтэ. Арай уруй айхал дээхэн паннаах эбит. Инньэ гынаммыт дьэ ол тимир суол арыллыытын арый өйдөөҕүм эбитэ буоллар оттон миһиэним үлэлиир киһи мин туруоруом эбитэ бу. Ону ол инник гынан дьэ ол тимир суол тугун хайаатыбыт. Суйдубут. Онтон баллаана аны биир киэһэ били ким эһиги били кыйбыккыт быһылаата дии. Киинэҕэ. Били куоластааһынына. Аа, далбар Дьэ ол ону билмээн куоластыыбыт. Киир ол онно өссө куолас наада иҥин диэн дьэ хайаан бөҕө буолла. Кыһылынна онтон дьэ көр эрэ хайдах буолтун. Оо, кыыспыт кыайбыт диибин. Аны уо дьэ наһаа үчүгэй эбит диэн дьэ Попова елитиэр уһаннаата. Кыһылым буоҕа эбит кыһылла гитте. Ону туран баллаан эттэ таххан тоһуйаар эрэ диир миигин. Таһырдьа таххан тоһуйаар эрэ диэн Елена Егоровна эрийдэ. Ону баллаана туохтаатым ээ ото дьиктиргээтим отто ол уол киирдэҕинэ бэйэтэ даҕаны оттон киириэх эбит кэлэн баран бачча хараҥаа баччааҥҥа да тиийэн кэлэр баллаа дии уонна тоҕо дьиэ киирбэт баайын диэн аатым ылаар диэбитигэр ол соһуйдум. Онто уолбут киирэн кэллэ уонна эбээм ыытта диэтэ. Оҕурсуу ыытта эбээм диэтэ. Бытыкка ыытатаан. Хайа оҕурсуу диэбитэ дии. Онто эбэт уонна оҕурсуулаах эбит. Инньэ гынан дьэ ол кыыспыт ситиһиитин эмиэ уйдубут онно. Китигирдик оттон түгэннэрбит мемолетнай эмискэ баҕайы туохтаан итигирдик туохтурбут наһаа элбэх этэ. Иҥин араастаан биирдэ маннык кэпсэтии буолбут. Ону ити кэлин били өлбүтүн кэннэ Эмиэ күлүүлээх курдук. Туох диэтэ, эдьиий быстыбыт диэн буолла, аны балана тахтаһыраттым, онтон Нина Родионовна звонугун боллаа дии. Аны боллаҕына этэ, хайа эдьиийбит сыгаан курдук таҥнаһытар дуо диир. Аны уох, үчүгэй диэтим. Онтон били кэпсээтэ, Өрдөөҕүтэ бииргэ били миһиэхэ чайдаабыт эбиппит. Ол чайдаабыппытыгар ол онно кэпсэппит эрдэ кэпсээбит. Өлөн хааллахпына дьол таҥаспын кэтэрдиэхтэрин наада, мантыйбын кэтиэхпин, ээ ол дьууппабын эмиэ сөбүлүүбүн диэбит. Онно мин эппитим, айыбыын оттон нара дойдуга тиийдэхинэ туоха гааны мэххинэн ыыппыттара диэхтэрэ диэбиппэр. Ону онно ол миэнэ эппитикэнтэн онно ханаатым күлэн баа буоллум кырдьыктаннык баар этэ дидим. Ону ол ханаан эппит эбит. Итигирдик ол тохтаан күлсэбит буоллаары. Уоннаттан араас көрдөөх түгэн диэн элбэх буоллаары. Онтон билигин эмиэ элбэх киһи оттон ахтыа кини наһаа уникальнай киһи. Туох биир концерта бастаан били көрбөт буолбутун кэнниттэн. Хаас саа ытыалааһынан буолла кустааһын. Аны арай таххабытым просто били куттуур таҥаһын бары таҥныбыт. Саатын тутан олорор уонна били маннык гына гына били ыппыта буолар. Түҥ түҥ иҥин диир. Аны соһуйдум аҕай хайа диибин. Ону тоҕойуом оттон бу көрөрүм эбитэ буоллар кустуу барыахтааҕым хааллаҕа дии бу диэн. Аны буоллаҕына били уолаттар балыктыыллар. Ол онно дьэ туохтаабыта туутун хайыыр. Улассар. Оһо дьоннор туутун сүтэрдилэр, онтон кимиэхэ баһылайыгар эмиэ туу өрдөрдө. Онтон бээҕэ түөрт үөрэниҥ диэтэ. Онтойдара эрэ илдьэ бардылар, балыктара суох, ону буоллаҕына тутан көрөр били барытын уонна били туоҕа диэн эбитэ буолла, хайаҕаһа чычаас буолбут үһү. Ону түбү оҕустукка түрэннэр эмиэ хаҥаттан өрөннөр ол балыктаах харбиттэрэ. Аны итигирдик били Кырдьаҕаһы кырдьаҕас диэбэт, оҕону оҕо диэбэт, били барытын тэбис-тэҥҥэ тутан, тэбис-тэҥҥэ эһэлэһэн, барыларыгар олох тэбис-тэҥ сыһыаннаах этэ. Уонна оттон дьэ Аана кэпсиэ буоллаҕа Петровна. Билигин Анна Петровна чоҕуна халгыыгын дуу? Кини туһунан ахталлаах сөп уонна буолла били ырыаҕын ырыаҕын аа манна турарын да Манна турар. Үтүө күнүнэн манна мустан олорор бар дьоннорбут. Бүгүнтэн Мария Игнатьевна 95 сааһын асын буоларыгар бүгүн биһиги манна мустаммыт дьэ эдьиийбит туһунан кэпсэтэбит. Мин Мария Игнатьевнаны 1961 сыллаахтан билэбин. Кини оччоҕуна музыкальнай училище үөрэнэ сылдьар этэ, композиторское отделение. Мин буоллаҕына Ньурбаттан музыкальнай училищеҕа туттарсарбыт. Онон время төрөппүт оҕотун курдук көрсөн, өссө кинини билбэт буоллаҕым дии. Ону да били уопсайга киллэрбиттэригэр Мария Игнатьевна онно олорор эбит этэ. Ол кини была били сайыҥҥы каникулугар радио комитетка үлэлиир эбит. Онон инньэ гынан онно ол баар этэ. Онон дьэ көрсөн манна маннык балаһыанньа, онно дьэ манан манна утуйаҕыт, маннык дьэ экзамен эҥин туттараат диэн наһаа үчүгэй баайытык олох туох били мин уопсай биир туохха хочолтон аһыы үөрэммит киһи детдомҥа оннук буолла дии. Ыал ыал оҕотун курдук көрсөн дьэ маннык аһыын, маннык аһыын диэн дьэ ыйан кэрдэн биэрбитин олох күн бүгүҥҥэ дылы наһаа үчүгэй саныыбын, потому что мин бэйэм ол били төрөппүттэрэ суох буоламмын ото ийэм тэҥэ холобура туохтааммын наһаа үчүгэйдик ылыммытым олох онон прямо туохтук наһаа улаханнык итинник махталлаахпын дьон Мария Игнатьевна түбээтиэрдиҥҥэ диэччибин Ону онтон алтыһаммыт хуох буолар дылы доҥуннук алтыһа сыртахпыт дии. Онон ди эттэххэ дөбөҥ баҕайы гынан баран дьиҥинэн уһун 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 биир киһи олоҕо буолла дии. Мария Игнатьевна Уонна да Мария Федоровна диэххэ ити икки Эдьиийдэрбин хайдахтаан аҕыннахпына сатанар, потому что кинилэр миигиттэн быдан аҕалар, иннигин ол гынан баран син бэйэлэрин тэҥнээхтэрин курдук туохтааннар иидэһирдэллэр этэ. Мин кинилэртэн үөрэммитим элбэххэ, дьону кытта алтыһарга, онно-то, конечно, ырыаҕа-тойукка эмиэ син биир хайаатаам дии үөрэннэҕим. Онон билигин суох буолбуттарын кэттэн отон, конечно, наһаа суохтуубун. Диэн. Уонна бу быйыл баллаана ити туох дьикти баҕайы Мария Федоровна туох ыллаабыт ырыаларыгар конкурс буолла. Онтон аны мин ыллаабыт ырыаларбар конкурс буолла. Онтон аны Хассан Мария Игнатьевна ыллаабыт ырыаларыгар, суруйбут ырыаларыгар конкурс онон ити биһиги үс дьүөгэлии кыргыттар бу курдук бу таҕыстыбыт диэн холобура. Онон, конечно, эмиэ ханы-ханы астынабын. Правда, мин ол ыллыыр ырыаларбын Виктория Васильевна Оннук туох тэрийээри, конкурс тэрийээри гынабыт диэбитин сөбүлэспэтэҕим. Ээ, ол хайдах хайдах конкуруһу ол мин ханна диэн эн сольнайынан буолбатах ансамблевай ырыа эн ыллаабыт ырыаларгын ансамблевай гынан ансамбльлар кытталлар диэтээ диэн. Ол ансамбльлар ол Ким да кэлиэ буо көрөөр диэн тэҥҥэ чөбаатык ааста. Мария Федоровна киэнэ эмиэ ону чөбаатык ааста. Тахасын Мария Игнатьевна киэнэ биллэн турар наура барыаҕа диэммин тохтуйбун. Дьэ уһуну элбэҕи кэпсээбэккэ төрөөбүт алааспар диэн ырыаны аан бастаан ыллаан иһитиннэрбиппин дьэ үрдээн хайҕаабыт олох уйадыйбыта уонна оо дьэ наһаа да үчүгэй ырыа эбит дьэ диэн ону ити биһиги Мария Федоровналыын урут постоянно ый аайы тахсааччыбыт ый көтө-көтө иҥин Мария Игнатьевна тахсар этибит онтон кэлин ол Мария Федоровна суох буолтун кэннэ аны Виктория Васильевна биһиги илдьэр буоллубут онон эмиэ кыһыннары-сайыннары обязательно маннык туох моменнарга обязательно тахсабыт биһи. Ону Мария Игнатьевна бэйэтэ да кэтэһээччи, уонна да биһиги бэйэбит сүбэлэһэммит эмиэ маннык тахсабыт. Онон олох чугастыы ылынан наһаа хайгыр этэ. Аны туран биирдэ сайын аара хаптаҕас хомуйан бардыбыт. Хаптаҕас ситэн аҕан турар атырдьах ыйа быһыылаах этэ. Онно хаптаҕас илдьэ кэллибит. Ол илдьэ кэлэммит туоха иһиккэ уган бараммыт дьэ Мария Игнатьевна эппитим манна бу хаптаҕас аҕаллыбыт ону баһаалыста маны манна бэйэҥ бэйэҥ үргээҥҥин ылан сиэ диэн остуолга эмиэ туруоран биэрдибит. Оо онно үөрбүтүөн дьэ кырдьык уонна маннык тутан ылан дьэ ол сиэн бээ буолбута хаптааҕа уонна дьэ кырдьык ойуурга курдук хананным диэн наһаа үөрдэ. Дьэ, иһитик холобура кылгастык. Биһиги били эдьиийдии балыстыы курдук сыһыанынан ол курдук или доҕордуу буола сырыттах буолла дии. Дьэ, ону төрөөбүт алааспар диэн. Баара. Доруобуйа оччото буолуох, онон наһаа үчүгэйдик ыллыам уа бырастыгына итинник ыллаабыт үһү. Сырыттым төрөөбүт алааспар, Сырсыһан оонньообут кырдалбар, Ахтыбыт санаабар алаһым, Ити Мария Игнатьевна Эдьиий Маруся диэн киинэ устубуккутугар бастакы киириитигэр ити ырыаны холбоон биһиги да суох буолбуппут иһин ити үйэҕэ биир барда хаалар диэн онон махтал. Бу ырыаны олордой булаах киһи барыта таптыыр. Ол хаамай табыллыбыт ырыата Анна Петровна бу ырыата диэн аатырбыт саамай үчүгэй. Ойохуна туох хас биирдиигит бары алаастаах, хас биирдии бары дойдулаах киһи да олох киһи даже долгуйан кэлэр дии саныыбын. Онон буола махтал Анна Петровна. Светлана, Светлана Николаевна Мегежинская, дьэ эмиэ олох биир комсомолка даҕаны лиинигэр тугун эттибит, онон хатылаабаппын, баҕаста микрофону ылаҥҥын ити бар микрофон. Намҥа төрөөбүтүм, Намҥа оҕо тэппитин олороммун, бачааҥҥа кэлин олороммун. Хордоҕой Булуҥ диэн аллараа Хордоҕой, үөһэ Хордоҕой, орто түөлбэ Булуҥ диэн Нам түөлбэлэрин туохтанар, онон биир Хордоҕой олор, Хордоҕойго курута сылдьааччым, киинэ буоллаҕына кулуупка мустааччыбыт, онон Булуҥ оҕолорун өссө хороҕун билэттээбэт этибит. Оскуолаҕа кэлэн утары билсиһэн ииннээн оонньоон. Көрүҥнээн уол курдук мэник этим. Тэрийэккэлээх пицца буолаах буоллум да булаас миэнэ. Уоннатан ол хаҕана туохха хаарынан оонньооһун диэн туох лапталаан уонна хайыһарынан уонна ат сааҕынан оттон футбол мээчиктэбэн бырҕаттаан кэлбити барбыты дьээбэлэ. Тонтон ол эдьиий Морусаны кулуупка элэхпитэ киинэ көрөрбүтэ кини бэрээдэги олохтуур уонна үчүгэй баадьык кыра баҕайы эргэ кулуупка кабинетыгар наһаа үчүгэй баҕайытык маннык балалайка баҕайынан фортепиано араас музыкальнай инструменттар баалларын көрөн сөҕөр этибит. Көҕөрүтүм уонна чолбон холкуостуу алаҕана улахан баай туох эрэ улахан кыайыыга туох галерея туох художниктар уруйдаабыт галереялара ыйанан баҕа турбута бүтүн эго клуб устатын тухары. Онно мен икки дьаана ылдыбыт үчүгэй көрөр этим. Уонна араас суруйааччылар, ырыаһыттар кэллэхтэринэн эдьиэй Моруса илиитинэн элбэх киһи ыллаан туойан барбыта. Онно биһи ол аҕаны Хебескэ былаас саҕана Хебескэ былаас араас муннуктарыттан суруйааччылар, ону Петр Николаевич Тобуруокаптааҕы кырдьаҕас дьону Эллэйдээҕи Николай Муриновтааҕы көрбүппүт уонна Анастасия Лыткина эмиэ кэлэн ыллаабыта биһи кулуппутугар мап-маҕан таҥастаах биһиги кулуппут хара баҕай кыараҕас баайдык олорунна кини оннук уонна тындырам театрдар бары кини кулукка кэлэн оонньооччулар онно бардын ити дьиэм умсай диинэн бу аһыллар онтон дьэ улаатан Оскуолаҕа куруутун өтөн биһи кырыһыттахпына, начальник үөрэнэхтэхпитинэ музыкальный өтөн пиэньэ уруогун биэрэн дьиэбитэ быһыылаата, ону туоҕун баяны оонньуун дьиктиргиибит, оттон нуотаны үөрэтэ сатыыр ол ыйы дьыалайдаабат этибит, оттон отто сүһүөхтэр үөрэнэннэр наһаа үчүгэйдик үөрэтэр дииллэр. Онтон улаатан-улаатан дьэ практикаҕа эмиэ баар буолааччы кини. Туохха оскуола хортуоска хостоонугар. Онно эмиэ ити көрдөөх баайдык кэпсээн-ипсээн почта таанньата тэрилтэлэр имар тиийэллэрэ буолла. Ону ити кустаахха биирдэ ити хортуоска туоҕар почта таанньата дэлби хортуоскатын сүөгэйдээн-сүөгэйдээн мэйдэ сии аҕай олорор этэ. Оттон онно сии буоллаай. Аны дьэ Моруса кэпсээ да кэпсээ оо дьүһүннэн моҥор кетомос Самолет көтөн түстэ, онтон дьэ бурдук түһэн охтон иһэрин тохтааты немалогушкуннан ол дьикини ол сүөгэйдээх хортуоскатын чап гыннарын сиэни таани көрдүө кэлтүгэ туара видео дьаан көрбүтэ хортуоската аҕыйаҕа оо дьэ бу кыыс сатана хортуосканы бүтэрбиттии диэн уонна тэбистэн онно дьэ оонньоһуу билимэн омуммутугар биэрэргэ кумахха түһүөх курдук буолааччыбыт. Онтон бу улаатан ыал иһин буолан баран уопсай дьиэҕэ биир хостооххо үөһэ олорбуппут эдьиэм ол сүрдүгэр. Онно үс оҕолоох кыралар. Онтон аҕабыт Игорь Абрамович баар. Ол 45 размердааҕынан тык-тык гынан гитаралыыр, баянныыр. Аны оҕолорбут сүүрэллэр. Дьэ оннук ылан уу-хаар түһүүтэ диэн элбэх буолла. Онтон аны мин кэлэммин дьаһайарым диэн эмиэ аймалҕаммыт. Дьэ оннук дьиэ баата олорбуппут онтон Атын подъездка иккис хостаахы көспүппүт оо наһаа чуҥкуйдум эйигини суохтаан баа буоллум дии. Онно куруутун киирэн дьэ кэпсэтээччи, үчүгэй баатык олорон оҕолорбутун онтон кытта кэпсэтэн, уонна артыыстар. Ону ити агит бригада кулууптаргыт да барытын барааччы, дьонно били кэлэн ылан барар буоллахтара дии. Ону агит бригадаҕа ыйдан дьэ били Капиталина, ити Ирина Аргунова, Галина Савиновалаах бар түмсэн наһаа үчүгэй тугу сценарийдаах бүтүн нэһилиэктэри улус туоҕа нэриҥнэри кэлиэбэ. Онно Егоров Петр Өндөрүскэ тиэтэйбэт диэн ырыаны ыллаабытын арай уолум Андрей Кистам арай концертан кэллэм киирэн хайа үндүгү тиэтэйбэт кыргыы хараҕаны умсу көргөр хаҥарар хайа буолбуттаҕа хаабаты ыыстыы диди куһаан диди оттон нөҥүөтүгэр автобуһунан диннигитэн кэллилэр артыстарбыт уолум били Бүөтүрдэрин сылаабы куһаан тиийдем таххан истээнэ автобус аанын так гына саба кэбистэ куһаан миин улаата диэти быһыла тондук уонна туох сыаҥка аанньаабыппыт онно Оттон түөлбэннэн олорбут уһа буоллахпыт. Онно ми сибиинньэ көрөөччү тойоммут Уйбаан Иванович мин буолла сибиинньэ көрөөччү. Онно куһааны көрдүннүм баттахпын тардыалаабытыгар харгым ол эдьиэм умса көтөхтөр олора маамым баттахтаан эдьиэ сүүрэн иинистээн хаба тардыллан диэн туосайынан уонна уопсай оҕолору бары элбэх оҕолордоох этибит ону кини үөрэххэ баралларыгар үчүгэй үөрэхтэринэн спортка онно-манна үчүгэйи үлэлээбитин буоллахтарына эдьиэй Муруса куруутун кэһиилээх подароктаах буолар. Онтон ити ырыынак кэмигэр тоҕоһун сылларга биир биэс хаччы ааҕыыта буоларыгар барахсан үчүгэй баайдык кофе туга бар эти банка билин да бар дии. Онно онно хоккубайдаах уган тыһыынча гынар. Онтутун барар барыларын хаҕанан киирэн туттартыы. Ол оҕолорум барахсата билин хаамай оннук эми күндү баатаһанылар. Онтон ити олтон үчүгэйтэн үчүгэйдэн өргүттэ сэлэһэн олорон буоламмыт от ити уолум үлэһит буолбут ыаранны да культура дьоннора таһын көрсүстэхтэ хас биэскэ алтааны бэккэ сэтэллэр. Ой билбит бастаан иһин астарыны бэлэмнээн көрсөтө хэҥээн ньыматы аадьы аадьы баран баран отооланум дии бараары булан кинилэр сатаан көрсөтөөччүлэр. Уопсайынан уонна бэйэтэ көрбөтөх испэтэхтэн наһаа ыраас чэнчис баҕай буолааччы барахсан. Ити Европа диэспит аатын бэйэтэ спонсордаан оҥотторон Тыл кыһалҕалаах туохтарга барытыгар көмөлөһөн харчынан Манчаары туугар спартакиадатыгар пенсиятын көмөлөөн 34 тыһыынчаны мунньан биэрбитэ холобура. Олоҥхоҕо хайаан да ыһыахтаахпын диэн санаалаах этэ буолла дии тыгыарыы уургу буллаҕа дии. Манчаары спартакиада илэ киирэн ытык көрөн онно хаҥаларын үөрүчү олох чахчы хараҕынан хата биһи көрбөтөхпүтүн истибэтэхпитин кини үчүгэй баатык маннык быһааран кэпсээн биэрбитэ сөхпүтүм аҕай уопсайынан отинник киһи этэ уонна куһаҕан да киһини ол ол дьааллана дьаллар иннитимэ кини хаһан да дьону куһаҕан диэччитэ суох туох да балыйа туора үчүгэйдээх кини оннуктаах диэн урутун туохтуур этэ. Ол гынан баран дьэ ити Моруса киинэтигэр ханна ити буоларга ити оҕолорбун сиэннэрбин көрөр буоламмын киинэҕэ оруолларга ханна да киирбэтэҕим. Ол гынан баран Галина Савинова ити бу Нам олохтоох библиотекарь үөһэ хотоҕойдоо диэни дьэ баһаалыста сэрэ киинэ уган эрэллэр диэбитигэр онно отутус сыллардаах тутуллубут дьиэҕэ кэлэн үчүгэй баатык остановкалаан былыргы тутуу буоллаҕа дии. Онно студенческое общежитие хоһун курдук онно устубуттара хата үчүгэй баата хата дии туолунна диэн иһитэ хомуһу барда бэйэбит киэнэтэ оттон орунун барытын балыыһаттан аҕалбыттара. Онон үчүгэй баата өссө оһохтоох, ону оһоҕун оттон онно асыын буһарынан киинээх курдук ылбыттартан онон бу киинэ оҥорбут салайааччыларга, үлэлээбиттэргэ, артыыстарга уонна Галина Саввина хата мин дьиэм булан ыйан биэрбитэ махталбын тиийдэ. Махтал дьэ. Ичи кини онно били тимир орон иин сүтэн эрэр кэмэтэ. Онор он балыһаҕа баар буолан хата түбэһэн дьиэ тахсан кэлбитэ. Били Мария Ивановна Егорова эппитин кэнниттэн дьэ тугу көрү. Манна үчүгэй сюрприз Нөргөн нөргүй буолуохтан биһиэттэн бу көмүлүөк түмсүү диэни 93 сылга тэриллэммит быйыл ахсынньыга 30 сылбыт буолар. Бу 30 сылы тан эдьиийбитин Мария Игнатьевнаны кытта бииргэ сылдьыбыт туохтаахпыт, үөрүүлээхпит. Бу биһиги ытык сүбэһиппит, кини туох биһиэхэ туох буоларбытын барытын ыйан кэрдэн биэрээччибит. Ол курдук маҥнай тэриллэн бараммыт биһиги Кэнчээри десаты кытта үрдээх ситимнээхтик үлэлээбиппит. Онно эмиэ кини салайбыта биһитини маҥнай Раиса Денисовна Игнатьевна буоланнар дьэ туохтаан сүбэлэһэннэр бу түмсүүнү олохтообуттар уонна итинник десакка бэйэлэригэр эбии Марина Спирденовнаны, Елена Егоровнаны уонна Федора Гаврильевнаны ыланнар бу кыра оҕолорго бу өбүгэлэргэ хайдах бултаан-алтаан, сүөһү ииттэн, таҥас-сап оҥостон туттан олорбуттарын, тыыннаах буолар туһугар олорбуттарын туох баар барытын көрдөрөн тураннар үлэлииллэр этэ. Нэдиэлэҕэ биһиэхэ биир күнү биэрбиттэрэ. Онно десакка Сахалыы балаҕан музей диэн хостоохтор этэ Амписа Андреевна диэн баспытаатал тугунан сылдьыбыппыт. Онно кинилэр маҥнай дьэ бу халадаай ырбаакы диэн сахалыы ырбаакы кэтэн көрдөрөллөр. Ол хаҕана сахалыы ким да таҥныбат этэ. Аан маҥнай биһиги дьэ бу маны төрүттээбиппит диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Бырааһынньыктарга, ыһыахтарга сахалыы таҥнан барар этибит көмүлүөктэр бары. Аны дьоннор дьиктиргээччилэр, онтон сыыйа-баайа сахалыы таҥас кэтэн киирэн барбыттара. Десаттарыгар баралларыгар дьэ Мария Игнатьевна туутун сүгэн барар. Марина Спирденовна буолла хантан ылаллар эбитэ буоллар, кыракый талкылаах буолаллар. Онно таба тыһа илдьэн имитэн көрдөрөллөр. Уонна һитигирдик оҕолорбутун кытта үлэлээн аны улааппыттарын кэннэ детсадка оскуолаҕа баран бэһис кылааска үөрэнэр кэмнэригэр биһи оскуола шефтэспиппит ол оҕолорбутун кытта уонна 11 кылааһы бүтэрэллэригэр диэри дьаһайдьыбыппыт. Онно сахалыы оонньууларга ырыаҕа-тойукка, олоххо-дьаһахха хайдах кыыс уол сылдьыаҕын олорон тустарынан уонна Игнатьевна бэйэтэ эппиттэрин курдук сылга биирдии-иккилии үчүгэй үөрэхтээх, бэрээдэктээх оҕолорго хаччыннан бириэмийэ олохтуур этэ. Кини төһө да уһуннук кэпсээтин, оҕолор үрдээн сөбүлээн истээччилэр. Бары дьэ кулгаах харах буолан баран уу чуумпу буолан олороллор. Бу манна учууталлар Мария Николаевна, Люция Тарасовна, Федора Гаврильевна буоланнар тэбис-тэҥҥэ оскуола үлэлээбиттэрэ. Оттон биһиги Көмүлүөк түмсүү 18 улууһу кэрийэн гостуруоллаабыппыт. Түөрт куораттарга сылдьаммыт, куорат сыанатыгар оонньообуппут. Кытайынан, Турциянан уонна били остуол, Ленскэй остуол быат баран сылдьыбыппыт. Ол онно кини хүрбэ түөртүү чааһы айаннааммыт биирдэ Томпоҕо тиийэн чай иһэн баран курдары концерттаан, ол кэнниттэн түмсүүлэри кытта көрсүһэн түүнү быһа үҥкүү-битии бөҕө, кэпсэтии-ипсэтии бөҕө буолар. Хаарама биирдэ да айака-дойоко диэбэт, Ону хүрэ да бэрти, ол күн айыкалаабатын кэннэ биһиэ айыкалаабаппыт буолаатыыбыт уонна утуктаабатаҕа буолабыт. Ота кини ол тухары үҥкүү битии бөҕө тохтообот. Уонна эдьиийбит маҥнай култуура үөрэҕин култуура үлэтин саҕалыырыгар Өргүөттэн хаҕылаабыта диэн сыаҥка оҥорбуттара. Ол онно буоллаҕына Дьэ, миигин Мария Игнатьевна оруолун оонньуубун диэтилэр. Оо, мин хайдах сүрэбэртии хайдаҕын кэбиһии диим. Аны дьэ, эдьиийбиппэт эттэ. Онон дьэ оонньуугун диэтилэр. Оо, ынырык үөрэтээччим да сүрдээх киһи Виктория Николаевна. Уонна дьэ ол Мария Игнатьевна курдук хайдах хамсаан-имсээн, хаҥаран-иҥэрэн ыарахан этэ. Дьэ, кыһалҕаттан оонньоотоон буолуо, арай бүтэн бараммын ийэтэн наһаа куттанным. Олорор таххан истэхпинэ. Сырайа сырайа арыймын көрдөхпүнэ һэргэх оо дьэ мааса наадыйдаҕына дорҕооннору таһаарар эбит ээ. Ити сылдьарым көрүҥэ хамсыырам сиирэ тугун сүрэй диэбитэ. Ону мин хайҕанным дуу мөҕүлүннүм дуу санаабытым. Аны иһин дьиэбэр кэлэн кэпсээбиппэр чэ ол һирбэтэх эбит диэбитэ. Аҕабыт. Аҕа 15 сааһыгар Дарья Николаевна дьэ эдьиий туһунан киинэ устар диэн аны кими ийэтин Өрүүнэ оруолун биэрдилэр. Оттон бу Өрүүнэ оруола диэн син киһи намыын һымнаҕас бачүөчэ иһин кыалла сатаатыбыт. Ол гынан баран оҕонньорум буолла Вячеслав Николаев диэн мин кыыһым бииргэ үөрэммит уола, ону кытта оҕонньордоох эмээхсин буолан олорор эмиэ баҕайы тылаары туран көрдөрөр. Онтон оҕобут Моруса буоллаҕына Дарья Матвеевна сиэнэ үчүгэй баҕайы, үчүгэй баатык оонньообута будьурхай баттахтаах артыыс баҕайы, билигин онтуҥ студентка. Оттон уонна бырааһынньыктары, үбүлүөйдэри, бырааһынньыктары то көмүлүөктүм сүрбээбит эмиэ испитигэр ыытынабыт, ону кини куруук салайан ыытааччы, онтон биирдэ эттэ. Эһиги хаһааҥҥа диэри миигин соһуһуйдьаары гынабыт, дьэ билигин бэйэҕит ыытарга үөрэниҥ, Марья Ивановна аныгыскы биэчэри ыытарга бэлэмнэнэн кэл диэтэ. Оо, мин наһаа хайда онтон буоллаҕына мин бэйэм халайааччыбын Татьяна Григорьевналыын дьэ инньэ гынаммыт ыытан ыытан хеппилиэн ханнык баҕарар тиэмэҕэ ыытыахпытын сөп бэйэбит испитигэр онон бу эдьиийбит барахсан туохха үөрэппэтэҕэ баарай ыллата сатааччы биһигини оттон би сорохпут ырыаһыттар ото биһиги буоллаҕына мэртэх ырыаһыппыт ол гынан барда хассыны ыллаан олоробут Аны эһии куруугун күннэн эрэ бараҕыт диэн эмиэ мэҥээччи. Ол да буолларыттан оттон бабааһы ыарыы буолан ханна да быппакка олорбуппут ону кыргыттар тоҕо биһи ханна да барбаппытый, тоҕо мустубаппытый, бызнуоһу тоҕо ылбаппытый иҥин диэн. Аны бу барыта ханна да барыллыбат, билигин барыта бобуулаах ыарыы баар диэн. Хаһан кини нара дойду барыар диэри барыта билэ-көрө сылтаахтаабыта. Оттон кини биһигини үрдээх туохха барытыгар үөрэтэн, такайан барбыт күндү киһибит Мария Геннадьевна буолар. Это биһи билиэн үрдээн хуохтуубут. Онон булга барыгытыгар доруобуйаны баҕарар. Махтал буоллун. Дьэ, күндү доҕоттор, Мария Геннадьевна сахалартан бастакы баянист диэтибиттии. Онон дьэ, биһиэхэ бүгүн эһиэхэ бэлэхтээри баянистар кэллилэр. Александр Васильевич Ильин, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Чолбон группа бөлөх салайааччыта, Семен Александрович Колтовской, страховой компания үлэһитэ, Федотов Владимир Федорович, Саха Республикатын үөрэҕилиитин туйгуна, Россия үөрэҕилиигэ бочуоттаах үлэһитэ. Баһаалыста дьэ. Таһынан биэрдибит эрэ. Иччи диэн Мария Игнатьевна ырыатын наһаа үчүгэй уһун бэйэтэ баардын ыллатан турардаахпыт тыаһаттара. Бу Виктория Васильевна кинигэтин сүрэхтэниитигэр онно онон дьэ өссө биирдэ барыллар. Баҕар биирдии сольнай биэрэ каттах буолу дьэ. Биирдии сольнай ырыалааххат да, Александр Ильич. Аньыгын да? Чэ махталы кытта. Бу баян диэн олох эмиэ куруук тутаһы дьаххан наада уолаттар уруккуларын сатааннар оонньоотулар. Өлүөнэ бэкэм диэн ырыаннар. Дьэ билигин көрүөххэ эрэ. Холбори Саша иккини, иккиһи. Билигин буолла Мария Игнатьевна хайда үөрэххэ үөрэххэ бардын көрүөххэ. Улааннара зоого. Сыллаахха учуутал техникумугар туттарсар баҕалаах Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр үктэнэр. Онно барбытым биир миэстэ биэс оҕо. Ону ханна куонкурстар куттанаммын ийэм буоллаҕына тоойуом иһии ыарыһахтаатым уонна кыайан көмөлөспөппүт. Онон интэринээттээх, интэринээттээх үөрэххэ киирээр диэбитин иһин Культпросвекка библиотечнайга киирээри бардым. Аргыс кыргыттарбын кытта. Ити Дьоллоохова Аана, Аана Никита Кошнов, ити Кошнов Апоняны кытта уонна үс, биэс, алта буоламмыт Үөһээ Бүлүүттэн бараммыт ол Культпросвекка туттарсан киирдим. Миим ула библиотечнайга баар туох ол тугун дириэктэр Иванов диэн дириэктэр эн эн туохха дии кулуубунайга эн кулуубунайга сыһыаннааххын характеристикаҥ да оннук дии сатаата үс күнү быһа эрэйдээтэ миигин онтон дьэ бүтэһигэр интернакка ылабын экзамена уоҕулабын диэн манчиктаан онно киирэ хааллым. Бу буолла кулоннары куоракка уһулбуппут, борохуотунан барбыт Мария Игнатьевна үөрэххэ. Ол иһин буолла бу кулон артыыстара дьэ саха театрыттан таҥас улассан диэн. Бу баларын бары бэлэмнэр эттиҥ даҕаны күтүөтүм уһулбута. Туох бэйэ бэйэ микрофонунан сотовайынан кыыһым иһин баар итиннэ. Онтон буоллаана Мария Игнатьевна кэпсээбитэ лэппиэскэлээх айым барбыттар, ол туох ыаҕайаны туох улассан барбыт, ыаҕайа курдук. Иһит оннуктаах үлэлэр онтудары уга түһэн хаалбыт, уу баһаарылар. Ону билигин эмиэ итиннэ толорон көрдөрөллөр уонна баран иһэн биир киһи кытта кэпсэппит үһү ханна үөрэххэ бараҕын диэн. Улаатыннарар эрэ. Сүрүҥҥэ устан сундуугуйар өрүс ньуурун одуулуу, Сахабыт сирин саҥаттан саҥа кэрэ айылҕатын дуоһуйа көрөн уонча күн син биллибэккэ ааһара. Связана Елена Мария Игнатьевна, где была Лена Шестаков. Этим Сидим? Лена Александровна. Александрова Просвет кыһа. Дууларын лаарытын түһэн хаалбыт диэбитэ, онон бардаҕа диэн Лепескилээх уонна итиннэ чох чоҕунан ити чоххо көмөлөһөннөр тохтор баарынан барбыт. Ол иһин онно оттоллор эбит, онно көмөлөһөн онно хамнастан иһин хороҕор хыдьыбыттар аһаан иһин хыдьыбыппыт диэн кэпсээбитим. Манна алгыы тэлисэри итинник. Бу буолла культпросвет, манна мен киирэн кэпсэппитим. Манна сайын этэ, онно бу, бу манна үөрэммитэ кини бу кирилиэстээх сиргэ. Ольга Викторовна эмиэ манна үөрэммитэ. Бу эмиэ Гулунна. Манна буолла миһаҥа хормуоска кыыс кэлбит диэн ким ахтыытыгар баар ким Анна Прокопьевна киэнигэр. Уонна бу Первый майга баянныыллар үһү, баяннаан бараллар үһү. Мария Игнатьевна усан баянныыр үһү, онно кэлэн хормуосканы туппунтан барбыт, ол иһин танцыга киниттэн көрдөһөллөр үһү. Анна Прокопьевна кэллэ. Бу Первый майга бараары эргэ дьиэҕэ олуоппут. Сөп салгыы. Ити курдук билигин доктор манна көрдөрөн кэмиэҕин дии. Бу буола былыргы күнү манна Мария Игнатьевна кэпсээбитэ. Туох танцы бараллар бу хобойор кэсиринэ сразу парка турар дии. Онно буолла хаччылара уох эбит. Ол иһин дьиэлэрин иһигэрин күлүүллэр эбит. Ол иһин ону ити ол Мария Игнатьевна олорор ырыа таһараат. Ини түгэтитэр. Түннүгэр иэн көрөр этибиттии, тоҕой музыка киирээччи диир, ол музыканнан иһин үҥкүлээччибит. Ол иһин буолла былыргы үҥкүүлэри манна үҥкүүлээбиттэрэ. Чити курдук. Билигин өссө төгүл байыныстарбытын ыҥырабыт. Өссө нүөмэр биэрэллэр эбит диэтилэр. Дьэрэ. Таһынан кисиэхэй. Чай чай диэн. Олаттарга мактал. Өссө бар да? Ой, өссө бар эбит. Хиннәтиз бар. Тоҕо? Мария Игнатьевнаны кыттаттан бу кулутка баар булуохсуттан билсэбит. 1971 сыллаахха оскуоланы бүтэрбитим кэнниттэн РДК-ҕа Уйбаан Хименевич Уйбаан Спирденович Хименев дьэ эн ыллыыр куоластааххын онон кэрчи бу кулуупка диэбит ону аһаатар үлэм суох этэ ону буолар хата кини үлэ булан диэтэ кассир үлэтэ таансыга билиэт атыылааччы онно үлэҕэ киирдим киирэн бараммын ол хаҕына ким Баака Байнис Баака үлэлиир этэ онньа гынан киниэхэ дьарыктанан аны дьэ ырыаһыт баран хаалла ото наһаа улаханнык ыллааччым суох этэ да буоллар ото кулуупка үлэһит буоларым быһыытынан анна ыллааччы буолан хааллым ол гынан баран дьэ биир үчүгэй баҕа түгэни кэпсиэхпин баҕарабын тоҕо диэтэххэ олохпор олохпор хаһан да буолбатах Хулуча арай дьахтар күнэ буолла Дьахтар күнүгэр урут-уруккаттан РДК кулуубугар тоҕус толору киһи буолар. Оҕо да баар буолар, кыдьаҕас да баар буолар, эдэрдэр даҕаны, орто да хаастаахтар. Дьэ миин арай таптыаҕыҥ ийэни диэни ылластылар. Дьэ мин таҕыстым. Киһи бөҕөнү көрөн бараммын долгуйан хаалла. Дьэ били тылым эрэ тугум эрэ. Баран хаалла. Арай дьэ тыаһатта, били ким баака тыаһата. Аны дьэ ыллаа да ыллаа буоллум, ыллаа да ыллаа буоллум, эрэ Дмитрий Спирденович ойон турда да «Браво!» диэтэ. Дьэ мин онно эрилам мин эмиэ ыллан киирэн бардым ол ырыабын да. Онтон дьэ таҕыстым таххыппар бэйэ дьиидэрим эттилэр. Тугу хохтууралытылар тураҕыны. Биир күпүнүөтү үстэ ыллаан таҕыстым. Онтон онтон эмиэ ыллаабат буолан хааллым. Онтон эмиэ дьэ Отулук кэлэлиирин быһыытынан онтон ыллыыр буоллаҕым да. Эдьиийдэрим бу Аана Бөтүрүөбүнэ уонна Мария Иванова буоланнар дьэ үрдээҕин туохтууллар этэ. Онтон кэлин бу Мария Игнатьевнаны кытта билсэн баран Чурапчыннаан, Тааттаннаан хас да төгүл гастролга сырыттыбыт. Ону кини буола кэнникинэн кыайан билэ кыайан көрбөт буолан хаалбыта. Ону буолааны дьэ манна кыыстаах этим дьэ кэл эрэ бэттэх диир ону баарбын баарбын диибин. Кэлэбин кэлэммин былааччытын кэтэрдэн хайаан биэрэн онтон туран этэр бүгүн киэһэ миигин кытта барсаан ыалга хона диэ. Мин былааттыннарга барыахтаатым буоллаа. Ону кини буолан миини дьэ барар. Оо, түүнү быһа кэпсэтэр. Мин онно куоҕанны куоҕаҥҥа олоробун. Ону ыал ийэтэ ээ дьэ боҕор эдьэ отой утуктаабы баран ыһыт биһиги бэйэбит кэпсэтиэхпит диэн дьэ онно кытыарар буолаллар этэ. Наһаа көрдөөх, нардаах, элбэҕи да билэр. Уонна оттон кини Олорбут олоҕуттан кэпсээн инньэ оҕо сааһыттан ийэтин аҕатын туһунан бүтүннүүтүн кэпсиир буолара уонна куруутун этээччи дьэ баалар. Мин ырыабын куруутун оттон илдьэ сылдьар буолаар диир этэ. Оттон уоллаана этээччибин аа чөһө оннук илдьэ сылдьыаҕым диэн буолар этэ. Ону дьэ Мария Игнатьевна хаамай биир үчүгэй хаачыстыбата диэн баар. Концертка тахсаары турдахпытына Айдааны улаханнык кэпсэтэри олох билээччитэ баар. Кини куруутун этээччи бэлэмнэниҥ, ыһыллымаҥ, концертка тахсаҥҥыт бар дьон ортотугар ыллаары уонна хоһоон ааҕаары турар туохутун ото испакка онно дьоҥҥо тиийимтиэ гына ыллыахтааххыт уонна ааҕыахтааххыт диэн куруутун биһигини сүбэлиир буолар этэ. Дьиэтигэр сырыттахпытына дьэ кини алаадьыта диэн, ыһаарыта диэн, ыһаары собото диэн туох барыта баар буолааччы. Хайа били Кыыс баар дуо дии миигин наар баарбын баарбын дии тоҕо хаҥар бүттэ дии хуа хаҥарабын дии инньэ диибин аны куруутун чэ куруутун дьэ били кыыс диэн били кыыһым диэн туох туруона уолгар туруолга бардаҕына хайа да ыалга барбакка миигин кытта бараҕын миигин батыһаҕын диэн буолааччы инньэ гынан Мария Игнатьевнаны куруутун илдьэ сылдьааччыбын арай дьэ биирдэ мөҕүлүннүм улаханнык ынырыктын улаханнык мөҕүлүннэ уулуссаҕа баран истибит ол баран истэх миин кытта бодрускалаһан иһэбит ону этэбит Мария Игнатьевна манна улахан бааммар сытар ону эн атыылаар диэтэ Тоҕо улаханнык хаҥараҕын ийэм, кыратык хаҥарыаххын диэтэ. Онтон ылан да куруутун маннык били кулгааҕар хибигинэйэн хаҥарар буолбутум. Ол били хамычаанньа биэрбитим. Бэйэтэ даҕаны били наһаа ранимай бэйэтэ наһаа били туоҕу кыайан тулуйбат быһыылаах эбит этэ. Ол иһин оннук аны оннук гынар этибит. Инньэ гынан төһө даҕаны көрбүтэр, төһө даҕаны туохтаабатар Чурапчыннаан, Тааттаннаан, Дьокуускайнаан барытынан бу Анна Петровна Лааҕырда дэйчииллэрбитин кытта саргынаһай буоламмыт дьэ кэннилэртэн батыһа сылдьаммыт ата концертаан кэлэр буолар этибит. Мария Игнатьевна төһө даҕаны бу туоҕун иһин көрбөтөҕүн иһин дьиэтигэр мэлдьи ип-итии чэйдээх уонна алаадьылаах буолааччы. Ааһа уонна куруутун дьэ кыргыттар чэ чэйдиэхпит, чэ кэлиҥ диэн буолара. Хата били кыыс саҥата тоҕо үһүттэ диэн мин билин наһаа элбэх хаҥалаахпын ол иһин буоллаҕына хаҥарбатым даҕаны үтүктээн киирэн барар. Ону чэ куруутун хаҥара сылдьааччым баарбын биллэрэммин. Инньэ гынааччыбын. Уонна биһиги чуол Заречнай диибин чэ өрүс уҥуордунааҕы улуустарга үксүтүгэр барытыгар сылдьыбыппыт. Онно барытыгар кини билэр дьоно, бииргэ үлэлээбит дьонноро туох да ынырык элбэх буолаллар. Куруутун дьэ кинини туохха кэлэрин кимтэн эрэ истибит буолаллар, куруутун көрсөллөр уонна дьиэлэригэр илдьэ бараллар. Чэ били кыыс кэл, бардыбыт диэн иһэр куруутун аны кэнниттэн мен харабычына барсан барабын онно. Бэлэм аһылыкка барабын, бэлэм ороҥҥо барабын онно. Дьэтини курдук уонна куруутун этээччи Чэ, оҕом маладьыас, мин ырыабын оттон ыллыы сылдьаргыттан наһаа үөрэбин диэбитэ. Онон билигин хаска баһаарта чэ-чэ диэн сыһа кэлэ. Ова, ити кыракка тыаһаппыттар эрэ эрэлаатар дите. Эрэн? Бире болдун дьүһүнэ, хара болдун сирэйэ, сүһэ баҕара лоппойдун, уоһа баҕара таллайдун, Сыллаһарын сыллаһа, сыллыһа сыллыһа, ураһарын намына, уһугун сылдьыһа, чэчэ тигэ тигэн, чэчэ күлү. биир бары баар дьоннор иһин бир ахта саныы сылдьыахтара. Оскуола оҕолоро да билэллэр, онон курутун бу Мария Игнатьевна ырыалара бу күнү баянныыр этэ чүөчэлэртэн кини баар диэннэр курутун ахта сылдьыахтара диэн бигэ эрэллээхпин. Уонна бука барыгыт эрэһиэхэ баҕарыам этэ төһө да сатаан сатаамаҥ тэһэмэнчикпин таптыыбын диэни куруутун ыллыы сылдьыҥ. Кэргэттэргитигэр бэлэх оҥорон ыллаан, оччону кэргэттэргит бары үөрэ-көтүөхтэрэ. Онон, онон оттон бу тоҕо инньэ диигин диэтэхпинэ, оттон мин ол кэргэммэр буоллаҕына бырааһынньык буоллун, көннөрү күн буоллун үөрдэхпинэ эбэтэр хамнаһын аҕаллаҕына эбэтэр хаама кылаамна хамнаһын аҕаллаҕына буоллаа дии. Оо, дьэ сүүрэн тиийэмин уонна дьэ ыллаан бараммын Уйбаанчыкпын таптыыбын диэни били Хэмэнчикпин диэнин уларытаммын Уйбаанчыкпын таптыыбын диэтэхпин ээ дьэ эмиэ дьээбэрэн эрэр бар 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 диэччи куруук. Онон отто кэргэттэргитигэр итиргэни ыллаан үөрүөхтэрэ, көтүөхтэрэ, хатыыбыт татаабаппыт диэмэҥ. Барыгытыгар доруобуйаны баҕарабын, үлэҕэ үөрэххэ үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Уонна курдук, хубу курдук атын да биэчэрдэр бу библиотека дьиэҕэ тэриллэ турдуннар, Төһөннөн тэриллэр даҕаны соччоннон дьон бөҕө үмүөрүһэр, дьон бөҕө кэлэн кыттыһа туруохтара диэн бу библиотека үлэһиттэрэ махталлаах тылбын этэн туран бу этиибин түмүктүүбүн. Бука бэриккэ дьону соргуну. Баяныстар. Бүттүгүт точ. Аха, баяңытыгар аны биирдик үс үс ырыалара буолла. Аа, Ганя, ылыахтаах Григорий Павлов биһиги дьэ бу туох диэн Саха Республикатын уус-уран айымньытын норуокка тарҕатар дьэ знактаах дьире. Куораттан кэлэн дьире. Дмитрий Конанов Ори бакаһаныгар Эдии Морозко диэн ориен орийбуттарын бэйэм матыктааммын эһиэхэ этэн. Маҥан халатаанньалар, эйиэхтанааталар, уурун-олорор айаннан иэннэр ыллылар, баян ылларан, бэттүгү кэллэнэ айылар, эйиэхтанааталар, дьон сэргэстэнэн аньялар. Күннүлэр сэмэтиһартаахтар, кытаах кыргыттар таптыыллар, тиити кэлнэҕи сылданнар, эннэкиччаны хайгыллар, баянын ялларан, Сиригири дьоннорум, олохтон уланып дьоллорун, аһыллемире атыба, айхаллыра барыба, элем бәтүгү ахыала, дьон сэргэсэданьяла, баяннарыларам, Вера Васильевна Павлова ылбыйда кинигэ авторга Мария Игнатьевна Үөтүппүкиевич. Үтүө күнүн күндү доҕоттор, чахчы даҕаны бүгүн биһиги саамай киһи кэрэтин, саамай сүбэһит үтүөтүн ахтан-санаан ааһар тэрээһиммитигэр. Бары кэлбиккитигэр онтон эһиэхэ махтал буолуохтун, онтон тэрийээччилэргэ өссө улахан махтал буолуохтун. Биһиги дьиибит Мария Игнатьевна оттон баарыыты буолар хассын 95 сааһын туолбут ньиргитиилээх билигин хайаатар даҕаны ханнык эрэ улахан дьиэҕэ эбэтэр алгыс кафеҕа баҕар ити саҥа балаҕаҥҥа ньиргиччи бэлиэтэхтээхпит хаалбыт эбитэ буолуо. Хомойуох иһин кини биһиги кэккэбитигэр суох гынан баран Били эппиттэрин курдук хас биирдиибит бу орто дойдуга баарын тухары киниһин биир тыыннаах. Кини биһи аттыбытыгар сылдьар курдук саныыбыт, ол курдук Мария Игнатьевнаны кытары мин аан бастаан Мария Игнатьевна мин аан бастаан букатын оҕо сылдьаммын сайылык фермаларыгар көрөр этим. Оччотооҕу Мария Игнатьевна Анна Петровна Иванова, Мария Федоровна Иванова уонна Василий Ефимов буоланнар, дьэ агит бригада кэлэр диэн улахан сапсан балаччы фермаларга сайылыктарга ол онно дьэ биһиги билет пиккалла сүүрэн көтөн буолумузга диэн дьоннор боччумуран чуумпуран олороммут кинилэр ыаларын истэн көрөн сэргээн улааппыппыт уонна оччотооҕуга мин оҕо эрдэхпинтэн баяннаах чүөчэ диэн букатын бэйэтэ туһугар космонавт курдук этэ. Отубаар культураҕа аналла аналыах олохпунан ыхтааҕын таайар эбитэ буолуо. Наһаа сэргээччибин мин кинилэр хайдахтаах даҕаны били аҕыйах да киһи буолбуппут иһин кинилэр ыллаатахтарына хайдах сайылык иһэ тобус толору туолан хаалбыт курдук буолааччы уонна бырааһынньык тиийэн кэлбитин курдук буолааччылар. Онно наһаа кэтэһээччибит биһиги ол фермаҕа сылдьаммыт биһи гастроллар агитбригадалар кэлэллэр. Ол онно көрө улааппыт киһибин культура эйгэтигэр үлэлии сылдьаммын дьэ Мария Игнатьевна кытары культура биир эйгэтигэр үлэлии буолбуппуттан биир семинарга киирэ сылдьабын үрдээн диэн долгуйдаахпын. Мин үлэбин Куду учаастагыттан хаалаабытым. Давыдов учаастага Куду холонно 13 сылы быһа кулууп сэбиэдиссэйинэн ананан үлээбитим. 13 сылы быһа хаарыан эдэр сааспын эпикэтылы барытын ол Куду учаастагар бараабытым. Үс үс кирпииччэ оһохтоох оттуллар кулуупка сэбиэдиссэй этим. Аха, ол кулуупта ол кирпииччэ оһохтору сыбааһын уонна оттооһун, ол маһан хайтан кыстааһын саамай сүрэхпэр быарбар элбэхтик иҥмит. Баара уоҕа биир библиотека 0,5 ставка уонна биир истопника хараник диэн үлэһиттэрдээх ол сэбиэдиссэй. Ол үлээн бараммын бу 94 сыллаахха бу үөдүгэй культура киинигэр киирбитим дьэ ыал үс буолан оҕолонон уруулунан ол киирбитим кэнтэн Мария Игнатьевна кытта алтыһарым элбээбит уонна биир саамай били буоһалаабыт улуус киинигэр тиийэн улахан тэрээһин тэрийбит тэрээһиминэн буоллаҕына тыа хаһаайыстыбатыгар намет ыттанар убаастанар Александра Ивановна Кардашевская ученый зоотехник тыа хаһаайыстыбатын күнүгэр аналлаах племенной үлэҕэ сыһыаннаах четвер юбилей быһыла биэчэр ыыппыта. Ол биэчэри Мария Игнатьевна кытары ыытаҕын диэбит. Наһаа долгуйбутум мин бастакы улахан тэрээһини улуус киһи уонна ол Мария Игнатьевна курдук улахан киһини кытары ыытар буолбуппутун дьэ хаста да көрүстүбүт дьэ эн миигин кытта эргэстэһэ остуолга олороҕун диир. Мин оччотооҕу эдэр буоллаҕына э хайда эйигин кытта эргэстэһэн остуолга олоруохпун диэн уга хайаатар да олороҕун диэтим Ыананы бэлэмнээтибит, онтон арай киирэ сытта, хасым буолуохтаах бүгүн киирдэ. Оны дьэ ыанаҕа итэр тоҕойум диэтим. Мин онтон иэтэн иттим. Ыанаҕа киирэн иһэрин дээ диэн илиибин ыһыктан кэбистэ. Уонна билэр баһиригэр киирэ куту хааман киирдэ. Хааман киирэн ыана тутур турда уонна бэрэ диир ону маннык гына уонна туран эринтэ. Бу кулиса уһук өттө аһара киирэн турар. Диэтэ. Наһаа дьиктиргээтим сөп. Аха көннөрүөхпүт диэтим онтон өссө туох баарый диэн онтон от ити хаҥас өттүгэр иккис паадуга таһыгар остуолга били ынах уонна оҕус тураллар диэтим макеттар бааллар диэтим ону кэл чугаһаатым онно эмиэ таарыйбата иһэм манныктан уон этэ тойон ити оҕуһум таҥнары турар дии ынахха оҕус ититти диэтэ онон наһаа дьиктиргээн өҥөйөн кэлэн харыйан Хантан билэбит оҕус таҥнары турарын диэн наһаа сөхпүтэ. Ол оннук гынаммыт ол Александра Ивановна Кардашевская юбилейдээх тэрээһинин иккиэн сүрдээх үчүгэй ыыппыппыт икки. Эдьиийдэр оттон наһаа үчүгэйдик астынан, бастанан юбилейбит Александра Ивановна. Онтон дьэ фойеҕа тахсаммыт тугун сандалыта эмиэ салгыы ыыппыттаахпыт. Онтон иккис тэрээһиммитинэн үс дьүөгэлии кыргыттар. Аха, Үөдүөй кулуубугар үс дьүөгэлии кыргыттар диэн биэчэри ыыппыппыт, ол онно ыыппыппыт эрэнэн сүрдээх эппиэтинэс этэ. Хата эдьиийдэр бары тэрис тэҥэ сылдьаллар, ону хаҥарааччы, иилээччи-хаҕалааччы, түмүн буоллаҕым ону ол үс дьүөгэлии кыргыттары бүтэһик нүөмэринэн туруорабыт. Хайаатар да үс дьүөгэлии кыргыттар диэн биэчэр, ону үс дьүөгэлии кыргыттар хайаатар да бүтэһик финальный ыры буолуохтаах диибимин. Тоҕо эрдэ киирбэтий дииллэр. Ону бу финальный ыры буолуохтаах диэн баран, дьэ, аха, дьэ ыллыҥ диэ диир миигин. Ону инньэ гынан бүтэһик ырыанан үс дьүөгэлии кыргыттар диэн ырыанан түмүктээбит ол биэчэрбитин наһаа үчүгэйдик ааспыт. Ол онтон ылата дьэ Мария Игнатьевнаны кытары ыкса били истиҥ эдьиий оҥостон бу олохтон барыар диэри алтыһыыбыт өссө күн-түүн били эпикалы бөҕөргөөн испит. Мария Игнатьевна киһи быһыытынан бары эппиттэрин курдук наһаа эйэҕэс уонна үөрүнньэҥ этэ. Уонна хас биирдии киһи кыра да ситиһиититтэн сүрдээҕин диэн астынан, кэпсиир, сэһэргиир уонна билбитин хайаатар даҕаны эйиэхэ хонон көрөн кэпсиир этэ. Уонна кини мин һөҕөрүм диэн радионы истэр уонна биһиэхэ туох тиһэ хонуннар баатын миэхэ телефонунан кэпсиир. Мин билбэппин ону ол музыкальнай биэриигэ ол индигирскэй инньэ диэтэ дии диир. Ону мен хаты билиэхпин истибэт да буолар. Ону этэ дьэ эн истибэтэҕиҥ буолуо диэммин ол иһин хоруйан кэпсиибин. Эһэ хамтан радионы истиэххитий? Араадьыйаҕа баар араас сонун. Дойдуга туох буола турарын наһаа үчүгэйдик кэпсииллэр. Онон араадьыйаны тоҕойун быыс булуҥ даҕаны араадьыйаны хайаатар да истэр буол диэн. Аны хайа космонавт төрөөбүт күнүн, ханныыр учуонай бэлиэ даататын барытын 100% билэр. Наһаа киэҥ кругозордааты. Мин киниэхэ били пиканы хайдах даҕаны кини билэрин саханы абсолютно билбэппин. Хотя икки харахпынан наһаа үчүгэй көрөбүн ааҕабын, үрдээҕин диэн хайдах дьахтар курдук буоламмын кини билэрин билэр киһи ахсааннаах буолуо диэн. Тоҕо диэтэххэ, туох баары бардым, ханнык баҕарар эйгэҕэ, ханнык баҕарар дойдуга туох буолбутун батын кини билэр. Ол чемпионатка ким чемпион буолбутун хас киилэ ыйааһыҥҥа тустубутун. Чисто барытын билэр, ону киһиэхэ бары сэһэргиир. Онон хас биһиги куруук культура үлэһиттэригэр бэйэтин сүбэтинэн соргутунан көмө буолааччы биһиэхэ мия кулуупка кэлиэтээччи. Ой дьэ, Үөдүй кулуубугар буолар тэрээһин кэллэхпинэ мин дьиэбэр курдук сылдьабын. Туохтан да иҥнибэппин уонна хайдах эрэ барыта сылаас баайы худуонан хайдах да ол һэттээх буолар буола үскэ да ылаҥҥа киллэрээр мин эн кулуупкар бардаххын хынньанабын диэн ахтааччы. Онон наһаа үчүгэйдик саныыр, эдии курдук туттар киһим, сүбэһитим Мария Игнатьевна барахсан Ото кинини үйэтитэн хайдах эрэ миэхин туохтан сылтаан бу кинигэ 2014 сыллаахха күн сирин көрбүтэ ытык киһибит Эдьиий Моруса диэн бу Эдьиий Морусабытын бу кинигэни таһаарарбытыгар бэйэтим этэбистиҥэ үлэлэспитэ ол оннук страница маннык киирэр маннык страница ол хаатыска киирэр диэн уонна бу тугун 12 ырыатын барытын хайаатар даҕаны бу кинигэбитигэр киллэриэххэ кинигэбит лииһэй диэҕэ диэн киитэрийдээбитини. Ол мин ырыаларбын ким уһуннук ыллыаҕай диэн эдьиий эту кинигэбит лииһэҕэй ону кинигэбит лииһэй диэҕэ нотатын киллэриэхпит оччоҕуна эн ырыаларыҥ барыта манна биир кинигэ аллахтарына эн ыллаабытыҥ даҕаны олоҕуҥ да барыта кэпсэниэҕэ диэн онон дьэ астыммытах өтөн кинигэ таххыбытыгар маҥнай 300 экземплярынан тахсыбыта ону биһигини улуус баһылыга Владимир Семенович Поскачин үрдээн диэн өйөөн убаан Бу кинигэбит тахсыбыта онтон иккистээн эмиэ били начаас бүтэн хаалбыта аны миэхэ кинигэ кэллэ эйиэхэ 30 кинигэни биэрэбин диэтэ ото эһэм диэтим эн бэйэҥ дьоннорго туматан эттэ тоҕойом кинигэм чарааһаабыт эн хас кинигэни ылбыккын диэтэ эн кинигин тиийбэтэ дойдуна тиийбэт курдук Чэ, 10 кинигэни лиэс биэрээр эрэ диэт. Ол иһин эбии 10 кинигэни төттөрү диэн биэрдим. Аны онтон эттэ. Виктория, 10 кинигэҕин кэлэн ылаар. Миэхэ эбии үп көрөннөр, эбии мин кинигэ бэчээттэтэн таһаардым. Онон кинигэбит ахсаана элбээтэ диэбитэ. Онтон эмиэ сотору оҕуслума Виктория били кинигэбит дьараһаан эрэ. Арааһа мин наһаа элбэх дьоҥҥо биэрэбин быһыылаах. Диир аһаан этибин. Отуйан хорохторго иккистээн ыыппыт үһүбүн диир. Истэбин буолаҕын этин. Отуол иккистээн да ыыппыт буоллахна бардаҕа дьэ бараары бара. Бэйэтэ аахпат буолан оҕотугар да биэрдини иккис кинигэһин бир лишним не бывает. Иннигин аммытыл кинигэбит оттон бэйэтигэр миэхэ кэдьик аҕайах устуга, биир-икки устуга хаалла. Онтон киниэхэ даҕаны иһин биир наһаа элбэх буолбатаҕа буолугунан баран аҕайах кинигэ хаалбыт буолуохтаах диэн саныыбын. Аха, ону туран инньэ гынан бу кинигэни таһааран вовремя үйэтиппиппиттэн бэйэбин бэйэбэҥҥэ хайҕан хатыыбын. Оннуттан бу иннинэ эдьиийим Анна Петровна кинигэтин эмиэ таһаарбыппыт. Инньэ гынан туох да үйэтитиигэ эдиит Мария Федоровнаҕа эрэ тугу да гыммакка хаалбыппын. То Мария Федоровна кытары алтыспытым көрө баран дьол билэппигэ олох киэҥ уһун буоллаҕына ол таһатыннарыми диэн ылчы онон Эдьиий Марусова барахсаҥҥа 80 сааһыгар библиотекалар эмиэ наһаа үчүгэй тэрээһин ыыппыттар уонна Мария Игнатьевна аналлаах хоһоон күрэҕин ыыппыттара. Мария Игнатьевна 80 сааһын туолугар. Ол хоһоон күрэҕэ мин бастаан хабытым. Уонна маннык өҥнөөх бу боростуой кинигэ уотах ол эмиэ дириҥ сис маннык өҥнөөх хибикки базатын ылбытым. Мария Игнатьевна хоһоонугар бастыҥ хоһоон суруйааччыбытым. Онон буолан эдьиийим иһин биир байанайа билэпикала бэстэтэ уонна эдьиийим өйүү буу турар. Ол 80 сааһыгар уже 15 сыл нарат көрүбүт. Онон буоллаҕына эдьиий барахсан оттон киниэхэ чэйдии тиийэр диэн оттон бэйэтэ туһугар бырааһынньык. Ааны бүтүрүмнэ биһиккини түлүпүөннээтэ даҕаны каштык хасса тэрийдэҕинэ нөҥүө киһи буолан нөҥүө эбиэккэ булгуччу баар буолуохтаахпыт. Аха, ол тиийэрбитигэр эмиэ оттон эдьиийбит бэйэтэ эмиэ арааһы бары бэлэмнээн олорор буолааччы. Куруук кэһии туттарын ыытар кыһалҕалаах буолааччы уонна онто били мин сиэннэрдээхпин били ону били мин табаарыстарбатын куруук коробкалаах шоколадтаах буолааччы. Ону мин били улахан сиэннэр эбээ Маруся эйиэхэ кэһиитин ыыппыта. Мин аныгыскы барабантайан туору ыытаҕын дуу? Эбээ Маруся мин биэспин ыытабын. Ол эн биэскэ Ай, ол күлсүүтэ буолааччы. Мин эдьиийбин бээтин эбээ Маруся эйиэхэ биэһи ыыталлар үһү. Онтон улахан уол ыал буолбутугар Вайбаҕа сылдьыбыта. Ол Вайба уол уже бэлэм оҕолоохтор ити буоллаҕа дии. Ол оҕолоро кэлээскэҕэ туран мин директорскайга хытыарабын. Ону хытыарбыппар киирэн олорон эрэн арай киирэн кэлбитим түбүк быһа киирдим. Ээ диир. Онтон 80 сааспар тиийэбин дуу? Диир. Ону биирдэ ыых диир. Тоҥуоммар тиийэбин дуу? Ыых диир. Ол аайы диэки сааһын эттээн аайы оҕом 18 сааһын туоларыгар дьэ хайаатар даҕаны баар буоллахпына киниэхэ 18 тыһыынча иэстээхпин диэн Ол ол бу быйыл төрдүс кылааһы бүтэрэр ол ыых диир оҕобут. Онон наһаа үчүгэй оҕолорго даҕаны улахан да дьоҥҥо коллегаларыгар даҕаны истиҥ баҕайытык сыһыаннаһар баа билэпикэн мин эрдэ ийэтэ суох хаалбыт уонна эбэтэ суох улааппыт киһи буоларым быһыытынан просто истиҥник ханыыбын эдьиийбин уонна суохтуубун. Оттон баарын эмиэ тимит этинээр диэбиттэр уонна мин этэрбин сөбүлүүбүн сөп онон онон буолла бу тэрээһиҥҥэ кэлэн тураммын буоллаҕына Нам нэһилиэгигэр Тохтоһумаҥ диэни баалык баан этмиэхин баалтын баран хаалла хомойуох иһин Мария Игнатьевнаны үйэтитиигэ үлэ наһаа үчүгэйдик ыытыллыбат дуу диэммит хайда эрэ хомойо саныыбыт биһиги. Тоҕо диэтэххэ ити тугун мемориальнай дуоскабытын ыйаабыппыт. Ол кэнниттэн туох да баарын көрбөппүн. Мин быйыл күһүн Тобуруков көмүс күһүнүгэр барыһыйдьаммын ти Ырыа кырдалыгар наһаа үчүгэй мэтириэттэр ыйаммыттар этэ. Ону көрөн үөрбүтүм буолан баран эдьиийбин булбатаҕым. Онно буоллаҕына, онно булбатаҕым Владимир Васильева. Аха. Ити ырыа кыр ити ырыа кырдалыгар арылларыгар тэрээһиннэригэр баар мин эмиэ. Владимир Васильев хайдахтаах курдук Бүлүүттэн бүтүн ансаамбылын аҕалан ыллатан ырыа кырдала диэн ааты иҥэрэн арыйбыппытый. Онтон быйыл тиийэн бараммын. Иккиэн уохтарыттан наһаа хомойон түмсүк уонна хаста даҕаны кыргыттарга эппитим уонна билигин да этэбин ол оҥоһуллуоҕа диэбитим Марианна Валерьевна онон баран хайдах эрэ бу хааруллаатын кытары мэтириэттэр миэстэлэрин булаллар эбитэ буоллар дьон-сэргэ да өйдүүрүгэр онон биһиги эпикалы үүнэр көлүөнэҕэ даҕаны хаалларарбытыгар наһаа үчүгэй өйдөбүллэр буолуохтар этэ. Уонна биир туруорсубут Мария Игнатьевна аатын кулуупка диэбит общественность син туруорсан суруйа сатаата даҕаны ото кыайбатыбыт. Оҕунан баран Мария Игнатьевнаҕа хим биир туох эрэ үйэтитиигэ билэппиккэ хите оҥоһуллубатах уулуссаҕа эрэ аатын эриинэ муҥурдаммакка Кини баара-суоҕа культураҕа олоҕун анаабыта уонна Намын хайдарыгар анаабыта. Кинини ааттатар оҕо-уох бары бэрти. Онон хайдах эрэ бу кинини чахчы үйэтитэр курдук үлэ ыытыллыһар наһаа баҕарабын уонна Нам нэһилиэгин общественноһа уонна таһаламтата болҕомтоҕо ылаллара буоллар диэмин этиилээхпин. Наһаа уйадыйабын хомойбутум бэтэтэ бүгүн таккайдым бүгүн хайдах эрэ туһун дьоннор метриттерин оҥоллук буоллаҕына бастакы тумус туттар дьоннор бастакынан киириэхтээхтэр этэ дуу диэн кэтэханалаах. Онтон хаччыта тиийбэтэх буоллаҕына эппиттэрэ буоларына культура департамена биир бааннар хаччытын төлүөх буолан ыйытыдыбы. Анна Петровна биһиги бэйэбит кытыахпыт ити. Онон ити тугу көннөрүнүөххэ наада диэн. Онтон бүгүн кэлэрбин билэбин, хассын эмиэ дьиэҕим диэмин сылдьабын. Эдиим аатыгар юбилейин аатар хуоҕун диһин билиэтээһиҥҥэ хайаата да кыттыахтаахпын диэн сыал-сорук туран оннук гынаммын хоруйа хоруйа хатыыр киһи быһыытынан сэргии истэр буоларым диэн хоһоон кыратык суруйдум ону эһиэхэ аан бастаан ааҕан иһитиннэрэбин. Үрдүк үүнүү хомуллар киэҥнэринэн буолалаах, күн күлүмнүү оонньуур көмүс туорах бурдуктаах, өлгөм үүнү долгулдьуйар сайдам ыччат үөскүүр сайдар налыы сирдээх Нам сиригэр. Айыылартан ананан, иэйэхситтэн эҥэрдэнэн, орто туруу дойдуга ааспыт үйэ саҥатыгар 28 сыллаахха Кынаачайдаах диэн ыалга күүтүүлээх кыыс оҕо буолан күн сирин көрбүтэ. Астык мүөттээх салгыны сайа тыынан эҕирийэн, сыыйа аргыый улаатан, айылҕалыын алтыһан, аҕа ийэ тапталынан үүнэн тахсан сайдыбыт Моруса дуо дэттэрбит. Ааспыт үйэ буомнарын, аас туораччык кэмнэрин, Аҕа дойду сэриитин суоһар хабыр кэмнэрин эрэллээхтик аһарбыт, сайдыы бигэ суолунан эрэл кыымын көдьүппүт Моруса дуо дэттэрбит. Аптаах тыастаах байааныгар дьоллоох олох тускутун, туругурда туойарын, кутун туппут матыыптары айан тутан чочуйан, сырдык уоттаах сынаттан ытык мааны эдьиийбит эҥээриччи ыллыырын сэргээн истэн ылбыппын астынабын, суохтуубун. Үтүө күндү бар дьоммут. Отон мин эдэр киһи, эдэр көлүөнэ представителин учула этэр буоллахпына, Мария Игнатьевналыын алтыспыт уонна культура эйгэтигэр үлэлии кэлэн баран кини этиитинэн, кини наставлениетынан учула эттэххэ сылдьаммын сылдьыбыт дьоллоохпунан ааҕынабын. Отон оҕо эрдэхпиттэн бэйэм дьиэ кэргэҥҥэ, дьиэ кэргэммэр, дьоммор-сэргэбэр Мария Игнатьевна миэхэ тутуспар уллаах буоллаҕа дии. Ийэм, аҕам, чугас дьонум, аймахтарбыт, отон Мария Игнатьевнаны бэйэбит аймахпыт курдук ылынабыт, онно тараанын аймахпыт да эбитэ. Ону хаһыс көлүөнэтин үчүгэй билбэппин. Атаак ото балтым, быраатым диэн олох биһигини наһаа үчүгдүк оҕо эрдэхпититтэн отон көрө такайан истэн кэпсэтэ сырыттаҕа дии. Уонна оттон бииргэ мин эбэбин кытта, аҕам ийэтин кытта Ульяна Михайловна Петрова Родионованы кытта бииргэ үөрэммиттэр, одноклассницалар этэ. Ол иһин да били оҕо эрдэхпиттэн, олох били эбэлээхпиттэн, сылдьыахпыттан кинилэр биһиэхэ кэлээччилэр, ким Мария Игнатьевна кэлээччи эбэтэр мин эбэбин кытта кинилэргэ барааччыбыт. Уонна оттон оҕо эрдэхпиттэн кинини Төбөйөн представлениебар миэхэ билин оскуола үөрэнэр кэмнэрбэр баянна сылдьан концерт таайыллыырын, ырыатын тылын-өһүн истэр истэ улааппыт буоллаҕым дии. Уонна бу 17 сыллаахха 16 сыл бүтүүтүгэр культура эйгэтигэр бу сэтинньи ыйга анаан ананан саҥа үлэлээн эттэхпинэ 1 ноябрьга биргээһин таххыбыта. Уонна үһүс чыһылаҕа эрийдэ миэхэ. Звоннаата төлөпүөнүм миэхэ нүөмэрэ суох, но эрийдэ. Отуки мен куолаһын сразу биллим уонна эттэ. Дьэ тойуом, оҕом сыыһа, хайдахтаах курдук улахан үлэҕэ киирбиккин, хайдахтаах курдук улахан киэҥ культура эйгэтигэр үлэлии-хамсыы киирбиккинэн эйигин кыратык аһынным даҕаны уонна да киэҥ тутуннум диир. Нам нэһилиэгиттэн мин кэннибиттэн иккис киһиннэн культура эйгэтин салайан эрэҕин. Наһаа долгуйдум, наһаа үөрдүм, уоннаттан бэйэм оҕом буоларгыттан киэн тутуннум диир. Уоннаттан ол күнтэн хаҕалаан, уон хэттэ сылтан хаҕалаан миэхэ ый ахсын, хороҕор иккин диэри буола-буола звоннаан, кэпсэтэн, төлөпүөнүнэн сибээстэһээччибит уонна били сүбэлиир-амалыыр. Холобура кини ол Алтон хас аҕыс да алтон аҕыс сылга алта сылларга улуус культуратын халайа сылдьыбыт. Онно хайдах ол хаҕанааҕы үлэ кэмин уонна билиҥҥи үлэ кэмэ тэҥ этэ диир. Билигин культура эйгэтин үлэтэ сүрдээх ырахан онон эккинэн-хааҥҥынан халайааччы киһи быһыытынан хайдах үлэлиэхтээххин мин сүбэлиибин диэн сотору-сотору звоннаан улахан тэрээһиннэр буолуохтарын иннинэ кэпсэтээччибит. Онон бу бүтэһик кинини кытта көрсүһүүм уонна кинини кытта истиҥник кэпсэтиим китаһынча сүүрбэ сыллаахха культура күнүгэр, кулун тутар сүбүлүөс күнүгэр дьиэтигэр бара сылдьыбыт. Онно буолта ковид кэмэ эмиэ үгэннээн турар этэ, ким да ханна да сылдьыбат, билимээн бэйэ-бэйэтэ куттанан олорор кэммит этэ. Онон профсоюзпутун кытта сүбэлэһэн бараммыт булгуччу биһи бэтэрээннэрбитин көрсүөхпүтүн, кэпсэтиэхпитин наада, кимнэри кытта үөрдэн көрсөн, кэпсэтэн олорсуохпутун наада диэммит дьиэтигэр сылдьыбытым. Наһаа үөрбүтэ, оттон кытыы майгыта силигитэ бэйэтэ сымнаҕаһа, наһаа үөрэн, долгуйан туран көрсүһэн бүтэһик кэпсэтээһиммит онно этэ. Ол кэнниттэн түрпүөнүн эрэ кэпсэрэттэртим. Онон оттон бу бүгүн наһаа үчүгэй истиҥ тэрээһин буолла, сүрдээх элбэх киһи кэлбит. Бэйэтин кинини кытта алтыспыт, кини айар талааныгар сүгүрүйэн, ону личность быһыытынан кинини убаастыыр дьоннор кэлэн олороллор дии саныыбын. Оттон 95 саас диэн элбэх саас, но оттон бу били үрдүкү салалтаҕа сылдьарын быһыытынан этиэхпин наада 95 диэн официальный улахан протокольный датаҕа киирбэт. Онон ити улахан республиканскай таһымнаах, улуус таһымнаах хамыыһыйалар тэриллибэккэбит биһиги оттон Үөһээ Бүлүү культура үлэһиттэрэ булгуччу бу күнү бэлиэтиэхтээхпит, тэрээһиннэри ыытыахтаахпыт. Кини аатын ханаан ааһыахтаахпыт диэммит бу музей, библиотека, Нам сынньалаҥ киинэ, культура бу центр тэрилтэлэрэ бары сүбэлэһэн бараммыт программа курдук оҥороммут бүгүн хассын тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Бу Виктория Васильевна эппитигэр бэйэм санаабын эмиэ этиэхпин баҕарабын. Ол курдук оттон биһиги билигин ни көлүөнэ үлэһиттэр была дии. Бу билигин мин эдэр ыччат быһыытыттан этиэхпин наада. Уруккугун, хойуккугун, урукку дьоҥҥун ахтан санаан ааспат була инникиҥ суох. Онон оттон мин санаабар билигин үлэлиир кэммэр бу Мария Игнатьевна сырдык мөссүөнүн булгуччу үйэтитэргэ үлэлиэхтээхпин. Билигин оттон уонна опытыран арый аҕыс сыл буоллаҕым дии начальниктаабытым. Онон аҕыс сыл үлэлиирим тухары бу Мария Игнатьевна наар баар буолуох курдук саныыр этибит буоллаа дии. Онон билигин үс сыл ааста суох буолбута бу дойдуттан. 95 сааһа бүгүн хассын буоллар буолар. Ол иһин оттон толкуйдаан араас санаалары ырыттатан бараммын иһин биир оттон туох эрэ үйэтитиигэ үлэлиэхтээхпин диэммин сыллаах оруктаах билигин үлэбин хамнаспын ыытыахтаахпын диэн сылдьабын. Ол курдук оттон Нам нэһилиэгэр да буолбатын республика үрдүнэн биллэр киһи буолла. Дии бу Үөһээ Бүлүү улууһун эрэ дьону сэргэтэ билэр буолтахтар. Эстрада театрыгар ити Дьокуускай куорат билигин улахан театрдарыгар биллэр киһи буолла биһиги Игнатьевнабыт. Манна буоллаҕына бу проект быһыытынан көмүс ааттар диэн улахан Бурнашов Александр Валерьевич проектаах. Бу манна буолна миэхэ бу аҕай хонуктааҕыта бу аҕай хонугунан төгүрүк сааһын туолар диэн связканы хаһырытта. Уонна бу көмүс ааттар диэн проектка бу күһүн киниэхэ улахан передача концерт тэрийэрдии былааннанныбыт. Дьон сэргэ көрүөхтээх, истиэхтээх, эдиҥ орусан ким билиэһоҕой бары билэбит дииллэр. Ону үлэлэһиэхпит диэммит билигин уже договордаһан олоробут. материалын хомуйан туох баар баарына барытын көмөлөһүөхпүт диэтим Александрга, онтон үллэһэргэ бэлэм материалын хомуйан билигин үөрэтэн эрэр. Онон мин өйдүүгэ туора хардыылар баттахтара диye. Ону тэҥэ Дьокуускай куоракка ити доҕордоһуу дыбарыыһыгар ДК Кулаковского таһыгар Аллея Певцов диэн бу иккитинчи уһунталлаахха маннык дьоҕус туох сквер арыллыбыта. Манна буоллааны скамья памяти диэн маннык специально били улуустарынан, нэһилиэктэринэн, Дьокуускай куорат олохтоохторо маннык били үлэлээн ааспыт культура эйгэтигэр сырдык улахан бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит дьоннору үйэтитии скамья памяти диэн баар наһаа үчүгэй. Көрүүтэ ситэ, конечно, оттон били улуустарга турар. Кыһыҥҥы өттүгэр били хаар индустаан улаханнык көрбөттөр, нутун халлаан халыйда даҕаны итиннэ дьон сэргэ мустар аҕай. Ити проегы мин сэрги көрбүтүм ыраатта. Уонна буоллаҕына итиннэ биһиги улууспутуттан ким нуччалыйдаха достойнай дии санааччым. Уонна Тымарегын атемнары харахпар көстөр. Кини самодеятельный композитор, саха дьахталларыттан бастакы баянист, уонна кини тон ырыалардаах, дьон сэргэ народ таптаан ыллыыр ырыалара билиҥҥээҕи уостан түспэт буоллаа дии. Ону бу кини үйэтитэргэ бу скамья памяти диэн QR-кодтаах, онно баттаатахха кини ырыалара барытылланар скамьяны заявка түһэриммит бу быһыл хаҥатыттан үлэлии Онон мин сырта хамсыырга баҕарабын. Туох да диэннэрин билбэппин, отон бэйэм ыам ыйын бу 21 күнүгэр ырыа күнэ дии. Ол күнүгэр бу ыскамыйа бытарыллан хаалар буоллар диэммин олох баҕаһын алаахпын. Онон итиннэ үрдүк хололоох дьоннорбутун сэргэбитин биир дойдулаахтарбытын хапсата сылдьабын. Уонна манна сүрдээх үчүгэй идеяны тиким миэхэ Анастасия Афанасьевна Кардашевская биэрбитэ. Ити идеяны сүрдээх дууһатын ыалдьар, наһаа үчүгэйдик кинини саныыр. Бу аҕыйах хонуктааҕыта манна больничнайын кэмиэркэлэһэ дьыбыта миэхэ. Уонна эдьиийбит сырдык кэриэһин үйэтитэр туһугар үлэлиэххэ хардаана дии. Үлэлээх хамса эдэр киһигин диэн олох этиитин наставлениета эппитэ уонна бүгүн сарсыарда уон чааска истибитим буолан радиоҕа наһаа үчүгэй выступайдаата кэпсээтэ, Дим Моросун ахтан ааста. Ол кини этиитинэн бу, бу дьыалабыт билигин силигин ситэрэ буолларыттан бары үөрэтибит. Оны ыһыр устатан культура эйгэтигэр оттон кинигэ аналлаах тэрээһиннэр кинини ахтар саныыр хабааннаах тэрээһиннэри ыытыахпыт. 95 сааһын бэлиэтиэхпит. Оны бүгүн Тибарын Люция Спиридоновна бэлиэтээн аспыта. 100 сааһыгар дылы билигин 5 сыл 5 сыл иһигэр былаан баар буолуохтаах дии саныыбын. 100 сааһын үрдүк таһымҥа көрсөрдүү, дьон сэргэ санаатын оноотун истэн, уопсай идеялары киллэрэн, былаан курдук оҥорон киниэхэ үйэтитиини, үлэни-хамнаһы ыытыахха наада диэн этиилээхпин. Билигин Мария Спиридоновна дьэ улахан туох кэлэн олорор? Эмиэ былыргы танцыны көрдөрүөххэ бесиһи. Нам улууһун бесиһи. Расписание Бүлүүндэ бэккэ суол бар. Мария Геннадьевна кэпсээби гастроллара Онталгы детан былыргы тоогу. А бу мантаагалара группаланнара. Боболарнам кыргыттар санаа кимнere. Роман Ивановна Ити боллар кепсиолар. Не ханалла кепсиолар. Иһинде тутук кычата. Мария Мария Игнатьевна оттон туһунан ахтыы киһи барыта ахтар киһитэ. Бу кини холобура мин кэлиэхпиттэн кини тэрийэр мероприятиеларыгар оттон мин сылдьыһа тааччыбын. Ол гынан баран ити ыраах барар гастролларга мин барсыбатаҕым тоҕо диэтэххэ сыл аайы төрөөн, сыл аайы кыра оҕолоох буоламмын онон хаалан-хаалан иһээччибин. Ол да эрээри оттон ити ыытар биэчэрдэригэр ыытар туохтарыгар барытыгар сылдьааччыбын бу бырааһынньыктарга эҥин. Онно Мария Игнатьевна дьэ торжественнай чааһа бүттэ даҕаны дьэ туох ыскымайга бөҕөнү хомуттара охсон кэбиһэр байаанын туппутунан тиийэн ыскымайка кытыытыгар олорор дьэ уонна ыллыы-ыллыы. Тыаһатан киирдэн киирэн бардаҕына, кырдьаҕас даҕаны, эдэр даҕаны сүрдээх үөрүүнэн дьэ үҥкүүлүүр этибит. Ол үҥкүүлүү барарбытыгар биһиги эдьиийбит туохтуур этэ. Олох кыһыҥҥы таҥаһынан кэлбэккит, бачыыҥканнан, хопуруон чуккуннан кэлэҕит диэн. Инньэ гынан дьэ ол биэчэрдэргэ туохпутун бачыыҥкабытын кыбынан бараммыт дьэ ол специально ол уларыттан үҥкүүлүүр этибит. Ким даҕаны олорон турааччыта суох, бука бары хамныыр эрэ киһи, сатыыр эрэ киһи, хатыыр да хатаабат даҕаны бука бары үҥкүүлээн тэйэр буолар этибит. Онтон дьэ оннук отон Онто ити көмүлүөккэ киирбитин кэннэ отон били көрөр хараҕа отон тайаҕа диэбит курдук ото мин үксүн ити онно-манна бардахпытына мин инчээрдээччибин миин миин атын киһини кыттан хатаан тутуспаппын диэн ол постоянно миин инчээрдээччи онтон ол ыһдьааран бу кэлин Туох ааттаах куччаан ааллыҥ, туох ааттаах иҥнээхэйдиигин диэн мөҥүллээччибин. Ону буоллааны мин эмиэ хардары туохтуубун. О мин даҕаны эдэрбэр түһэн иһэр үһүбүн да. Мин эмиэ кырдьаммын уҥуоҕум токуруйан нэһиилэ хаамар буола. Өссө бу иҥин тутан иһэммин охтоммун ол үрдүгэр түһэммин бэйэҕин эчэтиэм диэн айчахайын куттанабын диэччибин. Онтон дьэ кэлин ити кэлин туохтарга бэйэбит мустар туохтарбытыгар икки буолан кэлэр буолуҥ диэн ол икки буолан биир улахан кыыһы кытта мин барар бассаммын илдьээччибит аҕалааччыбыт. Оннук онон оҕо дьон ото ол мин да мөҥүллүүм элбэх буоллаҕа дии. Ону ол аахсыллыбат. Онтоһор дьээн утары куруук хаҥаран иһэҕин диэн ол мин миигин кини туохтааччы. Кини хаҥар эттэҕинэ мин утары оттон тугу эрэ туохтан ол хаҥардахпына эмиэ утары хаҥарда диэн. Онтон дьиэҕэ киирэн бараммыт иккиэн ытаһа ытаабыт сыллаһан дьэ бырастыыгын диэн туохтаах этибит. Кини мен хараҥа таҕыстахпына Ону ориентировкабын сүтэрэн эһэллилээхпин. Бэйэм итир киһи курдук хаамар, суол таһынан иһинэн хаамар. Ону буоллаҕына кини тутааччы хараҥаҕа, ону этээччи хараҥа буолла даҕаны мин эйигин мин өйүүбүн дуу диэччи. Ээ дьону ол миигин кини хараҥаҕа кини өйөөччү. Ото мин сылдьа үөрэммит буоллаҕым дии, ол иһин ол бурдук мин хараҥаҕа да сылдьаммын туохтуубун диэн. Уонна оттон хайаан даҕаны оттон дьэ алаадьыта буһаран аҕал диэн этээччи, ону сөп буола-буола алаадьы илдьээччибин туох ордук астаахпыттан диэбиккит ордук диэн буолбатах саҥа холобура булт күтүөт сиэн күтүөтүм тайахтаан иһэн тайаҕатын быраана астаан ону биэрээччибин онтон биирдэ курупааскы курупааскы буолла эрдэҕэс бултаан аҕалбыта уонна буоллаана бу маны эдьиийбитигэр илдьэн биэрэр диэтэ ону буоллаа мин дьэ сразу түлүпүөннээтим сиэн күтүөт эйиэхэ эрдэҕэс аҕалбыт диэбит диэбиппэр оо үөрүү баҕа буолта уонна олох үргээмэ мин бэйэм үргүөм уонна бэйэм бултаабыт курдук санаан олороммун сиэҕим диэхтээбитэ Отон инньэ гынан мин көннөрү илдьэн биэртим ону дьэ бэйэтэ ол буһарынан бэйэтэ астанан дьэ үөрэн-көтөн хата бэйэм бултаабыт курдук ханана-хана аһаатым диэн буолааччы онтон Бу били иһитин иҥин хомуттарааччылар уох биһиэхэ миэхэ чээн ол ханна ууран ааспытын мин хантан булуохпунуй миигин үлэтэ уохханаан дуо мин бэйэм аадьуо хомуйуом диэн ол иһитин мунньа-мунньа һууйааччы онтон ити олох чугаһыгар онно көҥүллээн һууйтарар буолбута уонна дьэ Бу тоҕуон биэспэр тиийбит киһи диир этэ, тоҕуон биэспин аастахпына онтон аны сүүспэр тиийэм диэн баҕарыам дии диэн. Онтон Бу көмүлүөктэри кытта били оттон ити гастролларга барарбыты барытын илдьэ сылдьааччыбыт, онтон кэлин быраастар боппуттара. Бу туох мандан туох мөлтөөбүтүн кэнниттэн боппуттара. Ити киһигитин эһиги ыраах илдьэ барымаҥ. Эмискэ муннун хаана тоҕо баран хаалан улахан туох буолуоҕа. Онон илдьэ барымаҥ диэбитини дьэ биһиги онтон ыла ханна даҕаны барбат буолан хаалбыппыт. Ол биһиги ол барыахпытын баҕарбыппыт иһин ол эдьиийбитин хаалларан астахпытына кини туох дии саныаҕай? Ол иһин дьэ онтон ыла тохтоон бараммыт дьэ билигин бэйэбит да кыаммат буолан тохтоон олоробут. Уонна дьэ кини баҕата диэн бу туох аһылларыгар кулууп аһылларыгар саатар биирдэ ыллаан хаалбыт киһи диэн баҕалаах этэ. Кулууп сыанатыгар хаҥаһыанаҕа ыллаан хаалбыт киһи диэн баҕалаах этэ. Онтуота бу хапсык ыарыы ылан туолаахтаабата. Уонна ото бу биһиги эмиэ ити Виктория эппитигэр дылы отон баҕарар баҕабыт үйэтин тухары үлэлээбит кулуубугар аатын-суолун хаалларбыт киһи диэн баҕалаах этибит, онтуйбут чэ хайа буолар, отон Билигин ол сүүрэр-көтөр даҕаны туохпут уһуох, били лүүсүйэбитин сүүрдэр-көтүтэр этибит. Эн бараҥҥын ол тойотторго ыһырыт, бу тойотторго ыһырыт иҥин диэн диэн хоруйар буолар этибит. Онтуйбут эмиэ ити ыарытыйар буолан эмиэ барбат-кэлбэт буолан хаалла. Уонна оттон кини киһиэхэ сыһыана диэн оһуобай үчүгэй. Кими даҕаны мөҥүттүбэт, кими даҕаны туохтаабат, олох улаханнык сэмэлээбэт. Ол этэр-тыынар буоллаҕына даҕаны көннөрү көннөр көннөрөр курдук оттон саҥарааччы иҥэрээччи. Уонна Туохтуохпунуй умнан умнан да кэлбит. Онтон бу маны тэрийбит бу Игнатьевнаны чиэстээн, оттон ол кинини туохтаан тэрийбит бу үлэһиттэр, библиотека үлэһиттэригэр сүрдээх махтанабыт уонна бу кэлбит дьоннор оттон эмиэ кинини убаастаан кэлэн олороллоруттан сүрдээх долгуйабыт. Биһиги муһуннахпытына эдьиийбит дьэ ырыа оҕону таһаарааччы. Кини таһаардаҕына биһиги ол кини кэнниттэн дьэ ол ырыабытын дьэ санааммыт үтүктэн ыллыыр этибит. Ыллааччыбыт. Билигин буоллаҕына ол умнан-тэмнэн, ол ити бэйэтин да ырыаларын ыллаары гыннахпытына умнан-тэмнэн даҕаны буолан хаалбыппыт. Тоҕум хасын туохха кыттыахтаахпыт, кыттыахтаахпыт диэн онтуйбут оттон хайа хайа буолабыт. Уонна Чэ, ити итийдикчэ бу барыытыгар Бу боллаҕына аны кэм, һэттон сыллар. Марина Динамы дьэ алтон, алтон десеттон сыллар буолуо. Боллааныта буолуо. Кини кулубугар үлэлиир танцы оҕото тэнийэн. Ол ол сыллааҕы музыканнан итэмиэтэрибиппит бу балаҕанна кулубун иһэ. Плакаттардаах игин, онтон былыргыбытын боллаҕына Дес, дес дьиэтигэр барбыт, дес суша дьиэтигэр барбыт. Билигин буолла дьэ манна кэлэн олорор, биһиги дьэ кыча Биһиги бу тирээммити дьэ библиотекалар токуйба буолбут Мария Игнатьевна курдук дьэ хайдах уһун киинэ булабыт диэн. Аны баттаах ылгас буолуохтаах. Мария Игнатьевна нугати диэн. Ой, дьэ токуйба буолмаран дьэ ким эрэ чүөпаа диэппитэ библиотекаҕа, онтон дьэ биһиги били содружествобут библиотекалар бу авиапорттаргыт бэлиэн манааны түстүбүт. Дьэ ровно өптөөх кэлбитэ. Дьэ биһиги кирсиэр пожалуйста. Хайдах этигини? Арай биир хааскы күн Даша эрийэр. Марианна минэ э эйин кытта кэпсэтэрдээхпин диэн. Аа тугуй диибин. Оны били портар, библиотекалар буолан куруук мероприятия бииргэ кыттар буоламмыт алтыһан билэр буоллаам дии. Ол иһин по работе буолуо дии санаатым. Оны эн кастина аастыҥ дии диир. Айыы атаҕым, ол туох кастина мин туохха да кыттыбатаҕым ээ диэпин наһаа соһуйдум һэ. Аны уох били Мария Игнатьевна диэн туох намҥа баянист тетя бар дии, ол кинини билэҕин дуо диэтэ. Аха билэбин диэтим. Ол кини туһунан киинэ туохтаары уһулаары гынабыт, ол онно эн аастыҥ диэтэ. Уой, ол ким талла да диэтим, һэ, ону мин. Аны онтон бу манна талыллан хааллын эн диэтэ. Ону сөбүлэһэҕин дуо диэтэ. Ону ээ уох мин туох ээ атын былааннаахпын игин олох оннукка игин хаһан даҕаны мен киинэҕэ уһуллан көрө иликпин игин хайдары наһаа дьиктиги диэтэ. Һэ? Ону эппиэтинэс буоллаайы холобура. Ол иһин аккаастаммыппын хуох-хуох эн аккаастанаргын олох ылыммаппыт эн оруобуна бассаҕын ону барытын суохтаан тэрийэн хайаан биэриэхпит олох туохтаама эн онтон толлуман Холбор төддү. Онтон буоллаана чэ чэ буоллун диэтэ. Онтон аныгыска буоллаана Намҥа таккамут устабыт диэтэ. Ону массыынанан эйигин дьиэҕиттэн ылыахпыт ханна бааргын этээр игин диэтэ. Ону эһэп диэтибит. Онтон кулуупка бардыбыт, барбыппыт буоллаҕына эмиэ туох Эдэр ыччаттар игин бааллар, игин дьэ. Мин билэттээбэппин буоллаа дьинамнары. Оны Дашаны кытта дьэ онно батаккалаһан ырыттыбыт, онто хайда эрэ оннук туохха компанияҕа киирэн хаалла. Олох били бэйэм дьоннорум курдук буолан хаалла, хата били уруккаттан билсэр курдук бу ким Игнатьевна бэйэтин курдук олох туох даҕаны чэпчэки, туох да аймалҕана буох, туох даҕаны били киһи уже били уруккаттан билсэр дьоннор курдук оннук алтыһан киирэн бардыбыт. Иннэ гынаммыт Намҥа угулуннубут, ол быар бала Игнатьевна аны бултуур ээ диэтэ, һэ? Оны бултуур таҥас булунаҕын уонна булана саалаах булуохтааххын, хоссоох хаппыкылаах Уай, булчут да, оттон мин аһатаан хаанан аһааны олох тута иликпин, онно куттанабын даҕаны диэти. Ону уста барабыт диэтилэр. Онтон булаана Ачаһа диэн буолла, онтон ол дьоммун игин аймааммын паапабын кытта кэпсэтэммин ол да кини таҥаһын таҥнан хоссооҕун хап ээ тугун саатын игин улас-улас бардыбыт. Барам-бараммын кэптэрдим ээ ханныбын. Атаан туппаккабын һэ. Аха. Онтон буоллаҕына биир дьээдьэ ыппыта. Мин хамыйаннан тутааччы буолбутум, кини ыппыта. Онтон иһирдьэ киирэммит хаастаахпыт, онно кустаах таккабыт. Аха. Онтон ол кэнниттэн аны туохха ханна ойууга барбыппыт дии, гастролу. Массыынаҕа? Массыынанан, грузовой массыынанан тиэллэммит ханна эрэ дьэ гастроллуу барбыппыт. Наһаа үчүгэй Уна били кэмнэр квартира били ким диэтигит Мегажинская диэтигит ол били музыкальная школа доктор ол еще наһаа үчүгэй тыыннаах үчүгэй баҕайы дьиэтэ олох били эргэ дьиэ диэтэххэ наһаа үчүгэй тыыннаах этэ онно олороммут Манна бу хорга дежурда турар. Аны оны иҥин билбэт ким. Мин да билбэппин, кини да билбэт. Дьон ол иккиэн уһулаатыыбыт. Били Мария Игнатьевна быдан түһэн биэрэхпит Барыта ол туга. Аны баттаҕын кылгас буолуохтаах дииллэр, онтукабын дэлби били уһун баттахпын кыратык кыччата түһэн баран дэлби эрийэн кылгата сатаан игин. Онтон аамай үчүгэйэ диэн баар бу туохха киинэҕэ уһуллан бараммын мин беременна буолбутум. Уонна буоллаҕына онтукам үс уол кэнниттэн кыыс. Онон бу Игнатьевнаҕа наһаа махтанабын. Аха, онтон буоллаҕына туох бу киинэни үрэхтэни буолбута дии Капелька библиотекаҕа. Аха, ол онно уже истээх кэлбитим. Онтон Игнатьевнаны кытта Онтон буоллаҕына Игнатьевнаны кытта билсээммин кэпсэттэҕим дэ. Ону кэпсэппиппэр була киһим илиибин тутта уонна эттэ. Туох оруолкун наһаа үчүгэйдик биэрдиҥ, оннооҕор саҥам мин курдук диэтэ. Аха, ону махтанабын диэтэ. Ону Игнатьевна мин кыыс оҕо күүтэ сылдьабын диэтим. Ону оо этэҥҥэ буолуохпут дьэ барыта үчүгэй диэтэ. Оннук туохтаабыппыт. Билсиспиппит даҕаны оннук туохтаабыппыт. Билигин буолааны бу Мария Игнатьевна ити доҥуллэ эбит ди. Бүтэн эрэбит. Тулуйан олору хайын бүтэһиккэ киэллэрин атаабыт. Ольга Леонтьевна Иннокентьева кэлэн олорор баҕаласта баҕар кини тылын истибитиҥ булу лидерги баар билэриҥ да буолуо. Мария Игнатьевна билбэкки үөһэ билиэ уһуохтаҕын Мария Игнатьевна кытта мин эдэр билсибитим. Оскуола кэнтэн Намҥа биир сыл детсадка тастын үлэлээбитим онно. Холкуос саҕанаттан детсад чүөчэлэрэ кыргыттара чугас эргин ототтон туох баар субботникка барыта дьахтар аймах кыттар этэ. Онон Мария Игнатьевна баар тугар субботнигар куруук күлэн-үөрэн кини араастаан кэпсээн күллэртээн таһаарар этэ. Кытайдыһа барабын диир, ончулуга биһи кытай тылын улаханы билбэт да буолларбыт. Үчүгэйдик туттар уонна отой иннигэһэ суох тылыгырата кэһэр. Уонна кустууру кэпсээччи кустуу дьон үөр ырыатын истибитин диэн кэпсиир. Эрэ хараҥанан хааллым, остуолба мас баар онно кэлэн хынньан олордохпуна арай туох эрэ тыаһыыр үөрдэрэ ыллыыр быһыылаах диэбитим телеграмм остуолбата эбит диир. Уонна таансыга сылдьан эдэр сылдьан таансыга уол миин ыҥырда диир. Арай көрдүм кырабай уҥуохтаах диир. Мин атаҕым уһун сиһим кылгас олордохпуна кыра курдук көстөбүн диэтэ. Онтон эмиэ үчүгэй кызны туран кэллим уолум санныбына сылдьан илиибин инник уурдум онон күлээтибит дии. Ол кэнтэ ол уолум ыҥырбатаҕа. Онно кини оннук араас боростуойдааны туохтаан күлүүлээх оонньуулаах курдук. Ол кини ырыаһыт эрэ буолбатах үчүгэй баай кэпсээнньит этэ. Уонна дьэ били халайбытын күллүҥ даҕаны ааһан хаалар дальше үлэлии тураллар. Уонна Мария Игнатьевна үлэтин оскуола кэнниттэн уһатты астааҕар детдомна хаҕылаабыта. 45 сылга августка киирэн баран үөрэххэ баран үс сыл үлэлээн баран үөрэххэ барбыта. Иван Иванович дальше директор кинини оҕолорго үчүгэй сыһыаннаах үчүгэй педагог тахсыыһы диэн рекомендациялаан ол педтехникумҥа ыыппыта онно интернаты суох буолан кини музыкальный киирбит. Онтон бу кэлин 1997 сылтан Мария Игнатьевна детдом оҕолоругар приз туруоран көтүү көмүс дорҕоонум диэн саас аайы куонкурус ыытааччы. Манна бэйэтэ пенсиятыттан быһа тутан оҕолорго оннук сылын аайы бэйэтэ приистээх кэлээччи уонна оттон кини тугуттан ол кэнники оҕолортон Такарданкин Сашаны бары билэргит буола кини икки төгүл ол Мария Игнатьевна прииһин ылбыта ити кофе Паша Боякина Паша эмиэ булан турар бэйэтэ туруорааччы бэйэтэ туруорар Оны Федоров Игорь диэн уол эмиэ кини приһин ылан бастаан турар кини билим Бэрдьигэстээххэ культура сыаттарга үлэлии сылдьар. Музыкальный культура колледжы бүтэрэн баран. Те онно курдук киниттэн элбэх ол туора киһиттэн тулайа оҕо вниманиелара ордук туох күн аайы көрө дьонтон хайгыллара ботах ордук суолталаах оҕолорун икки гынаттыыр. Уонна хаһан даҕаны ол Мария Игнатьевна кыыһыра мөҥүттэ диэн истээччиҥэ куруук күлэ-үөрэ кэпсээннээх кэлээччи. Биһиэхэ уже били конкурс утары көрбүтэ да даҕаны көрбөппүн иин диэбэт диэн куруук кыргыттар арыаллаан аҕалаан онно олордон Лукерья Даниловна приемнаан онно үчүгэй баҕайытык кэлэн кэпсээччи. Уонна өссө туох бэйэтэ туох коллекционер этэ. Бу уонна кулуопак диэн маны кыра коробка диэн бу Узбекистанта кэлтэ диэн оҕолор биирдэ оҕолор кулуопак диэни билбэт буолахтар ини. Биһи сэбиэскэй оҕолор сиһин өйдөбүллээхпит диэн. Дьиктиргээн баата курдук баттыгын диэн дьэ оннук маннык кыра коллекцияларын аҕалан көрдөрөн оҕолор эмиэ интэриэһиргээн аҕай оҕунай турардаахтар. Оннуттан Мария Игнатьевна ити аатаҥ эригэр кырдьык ол үчүгэй баай идиэбит музыкальный скамейка диэн уонна кулууп даҕаны кини аатын сүгэн сөп этэ. Онон үйэтитэргэ оттон биһи өттүттэн эмиэ туох эбит көмө наада буоллаҕына куруук бэлэммит. Спасибо. Кэлэн олорор эмиэ бу Любовь Прокопьева. Бар дурба. Ага, Мария Игнатьевна Лын, Ирина Аргунова буолан эми бу дьүөгэлиилэр кэлиилэр. Мин балана Мария Игнатьевна кытта ыты сибээһим диэн дьиҥинэн оҕо эрдэхпиттэн кини балана мин дьоном хаастыыллара, мин маамам хаастыырда. Ити бу киинэ уһуллубута диэбит пароходунан үөрэхтут тахса бараллар диэн. Ол онно мин маама эмиэ Валентина Николаевна ити Мария Игнатьевна кытта ити пароходунан айаннаан иһэр өссө хаартыскалара баар биһиэхэ. Уонна били үөһээ Бүлүү ыччаттара диэн ол хаҕынааҕы ыччаттар онон билсэллэр дьэ биир көлүөнэ буоллахтара дии. Уонна өргөттөн киирэн бараммыт биһи кэтээстээх олорбуппут, киирбиппит. Ити били таҥара дьиэтин киирбит турар дии билигин. Ол онно Мария Геннадьевна эмиэ маннык эрээдэ олорбуппут. Инньэ гынан эмиэ ыаллыы олорбуппут, ол ааттан оттон билэр буоллахпыт дии, биһи оҕолорбут онно кыраларбыт. Онтон үлэһит быһыытынан мин кинини кытта балана бэйэм уонча сыл кулуупка үлэлээбитим. Уонна үйэм тухары тол үлэлиим тухары ол хаана кулууп үлэтим эһи билэҕит сайын барыта агит бригада уонна кыһыҥҥы оттон кулууп үлэтэ отой бүппэт ба. Биир ый нэһиилэ уоппуска биэрэллэр да биэрбэттэр да этим ыйыта. Мин онно бола били ыал ийэм буотахпын инньэ гынан наардыах уоппускалаһар аар баар туох дичибиппэт. Дьэ онно аха онтон уон туох түөрт сыллаахха Намҥа кулуупка үлэлии кэлбитим. Онно кэлэн бараммыт били уопсайга олорбуппут Болевалаахытта. Онно Мария Геннадьевна үрдүгэр түөрт кыыс буолан олорбуппут. Икки учуутал уонна Ира Иннокентьевна Аргунова библиотека билэр. Дьэ онтон алтыһан, бииргэ үлэлээн, сайыны быһата бригадалаан, өссө биир сайын буоллаана атастаһык быһыылаах Бүлүү улууһугар тиийэн ыыппыттара. Күүлэт уонна ити Тылгыны диэки. Вертолетунан онно дьэ ичаммыт ол Күүлэт, Тылгыны хаамай түгэх ити Бүлүү улуус нэһилиэктэригэр агит бригаданан онно дьэ биир сайыны быһанна сылдьыппыт. Онно да онно туох баар отой суол суох. Тыраахтар хомуһугар толорон айанныыбыт, массыарҕытыгар толорон айанныыбыт. Ол тугары сырэйбит харахпыт көстүбэт, барыта быыл, бадараан, иин балаалар туон баран ото ханаабытын түһэрбэппит. Мария Геннадьевна наһаа бэһиэлэ онно һэ. Ол сылдьарбыт тухары барыта үөрүү-көтүү, күлүү. Наһаа үчүгэй били наһаа да киэни күллэрэр дии. Оны вертолеттан таххан дьэ хаанан оны паайыҥ баар да. Оны Васильев кимнээх Паскейм баар этэ. Ол наһаа артыыс паайы. Хааман енді хуллан кэлэн түһэрген отой пистолет диэн наһаа да наһаа күрдьүөс буолааччы. Онон не гынамын отой хылайбаппыт да хайаабыт дааны. Онтон ыла билсэммит аны тугорсаги биголана кыргыттары кытта эми үөһэлэр таххан чэйдэһэбит, билсэбит иҥин. Ол кэнниттэн тотой доҕордоһон, табаарыстаан били ол кини балана бу оҕо иҥин диэбэт, эдэр иҥин диэбэт Отой дьүөгэлии отой эн курдук хаста, эн курдук дэбистэҥҥэ кэпсэтэр уонна уже туох оннук курдук буолан хаалар. Инньэ гынан былланам ити Ира, ол Иннокентьевна эҥин миним буоламмыт эдэр подругалар диэн ааттанар этибит. Инньэ гынаммыт дөрүн-дөрүн оттон киниэхэ кэлээччибит эмиэ ыалдьыттыы, чэйдии, ыалдьыттыы ыҥырааччы кэлээччибит. Аны билимин ыал ийэм буолан олоробун ол Сибэһэн оттон арый быһыннаҕа дии. Ол да буолар куруук дөрүн-дөрүн звоннуур, билсэр. Ону ол көрбөт да ким эрэ онно кынааччы. Хайда ол кини телефону эрийэн игин кэлээхтиирэ буолла. Ону куруук билсээччи. Уонна баллаана оттон Ираны мин отой хаамай подругам этэ Ира. Игнатьевна кинини наһаа сөбүлээччи. Отой уонна туохтааччы. Эдэр иһин диэбэхэтэрин наһаа бастыырда Ираны. Уонна кини тыла наһаа ылыннарыылаах буолааччы Игнатьевнаҕа. Уонна Намтан ким баар? Таня Томская Данилова. Дьэ иккиэн ити кинилэр отой хаамай подругалара уонна чугас дьоннор этилэр уонна Иралаах Таня дьэ хаамай итэҕэйээччи кини. Кини тугун таҥаһын сабын дуу, эбэтэр дьиэтигэр ким да таарыйбат Кини дьиэтигэр киирдэххинэ ким да тыыппаккын батта, тугу да тыыттарбат игин дии. Ону баллан ол Таняҕа инэрэнэр. Таняҕа Таняны көрөн дьаһайтарар. Уонна бүтэһигэр дылыттан ол били таҥаһын иин отой эмиэ тохтообут этэ. Таня эмиэ бэлэмнэттэн, чымыдаанын борону маннырбыт турар диэн дьотой үөһэ ураагынна той уурдарбакка. Аны кыргыттар били тиийэн хомуйаары иин гыналлар. Көмөлөһүөхпүт дьиэҕин хомуйуохпут иин диэн буолла то именно наһаа сөбүлээччитэ суох. Ол гынан баран дии Таня эрэ хайааччы. Онно дьэ. Оннуттан Игнатьевна туох тон Туох диэххэ ол мин дьонум хаастыылары да буоллар хайда эрэ кини да киһи бардын кэнники дьон кэпсиирин истэбин. Ким даҕаны кини кыдьаас иһин аҕаһаастаахпыт иһин диэбэт. Тэбис тэҥэ отой кэпсэттэн, тэбис тэҥэ биир хаастаах курдук биир темалаах буолааччы. Теманы наһааттын. Уонна хаһан даҕаны эмиэ киһи сөҕөрө диэн ол көрбөт да буоллум диэччитэ суох, хаһан даҕаны ыарыйдым да диэн үҥсэргэлээччитэ суох. Отто иһин хороон истиҥ кэпсэтиилэр баар буолааччылар. Кэпсээччи ол эдэр сааһыы, нигин-нигин тонну маннык кыра туоҕа просто баар буолааччы. Кэпсээччи онтуттан эмиэ оттон ол бэйэ кытары иһин хороон хаалар буолла дии. Уонна хаһан да үҥсэргэлээччитэ суох. Уонна хаһан даҕаны билигин ырхаппат. Ити этэллэрин курдук эмиэ сонун боҕону кэпсиир кэпсэттэҕинэ. Кэпсээн баа буолар. Туох диэххэ аны буоллана ити Ирина Иннокентьевна эмиэ уһун ыарыыттан отугаччан инники барбыта, кини быстыны биир сыл инньэ барбыта дии. Ону наһаа хомойбута, наһаа хайыыр тото Ираны. Туааттаах эдэр киһи маннык эттэх айахтаай диччи. Биһи дьабат бу кычаас дьоннор диэн. Даже биһи асыл бар хатаабыппыт көссөөрүбүт. Дьону бассабын да бассабын отой миигин иччэ бараатыгын диэн. Ох, аны быстан хаалбыта похоронабыппытын эмиэ бар хатаан. Ону туох кыайан айны тулуйуоҥ уа биһи отой эһиили бэйэбитэрэ ыраах баайан иин диэммит дьоннук наһаа хомойон отой кэлэн барарда кэпсээбиппит тугу барытын ону наһаа үөрбүтэ короче сирин уотун хайдах хараллыбытын иин барытын онтон ити биир сыл буолан баран тупээтэ барбытыбыт да токунан баран кини олоҕо дьоллоох туох туохтан да хомуйбат буолуохтаах. Күн бэйэтин тугар уһуннук олорон, үчүгэй бэрт дьоҥҥо эргэҕиттэн оҥорбут элбэх буолла. Уонна боростуой киһиттэн өссө элбэхтик кини ахтыллан уонна дьон санаатыгар өргө дылы үйэ тухары хаалар киһи. Ырыаларынан даҕаны уоннаттан бэйэтин ити холобурунан, дьоҥҥо сыһыанынан өйдөөн, дьон өйдөөн хаалбытынан дии Иван Егорович түмүгүн иһэр Иван Егорович киниэхэ Мария Игнатьевнаны Нам оскуолатыгар начальник класстарга киирэн баран арааһа Үһүс төрдүс кылаастан эбитэ дуу хайдаҕа дуу билбитим. Ньулуой кылааска первойга, второйга ырыа уруога баарын өйдөөбөппүн. Тэһин баара буолуо буоллаҕа. Онтон үһүс төрдүс бэһис кылаастарга Мария Геннадьевна учуутал буолан кэллэ. Тугу үөрэтэр? Ырыаны. Мин буоллаҕына сразу-тан биллэҕэ дии. Куолас да суох, сулуук да суох, көмүс көннөрөбүн. Онон кини үөрэтэрин тухары мин эн Ваня олороҕун уонна баҕар уруоккун иһин кинигэҕин аах уонна бу оҕолор хайдах ыллыылларын иһит диэн угурдук кэпсэтиилээх этибит. Мин икки предмети нам оскуолатыгар үөрэммэккэ эрэ түөлбэнэн бардым. Потому что атын предметтерин барыта биэс төрдүгүн. Уонна Чуруков Баһылай Дьулуевич диэн худуоһунньук баар этэ. Ол уруһуйга үөрэппитэ миигин икки төстө уруһуйдатан көрөн баран эмиэ этэ буйбаан бу атын уруоктаргын иҥин ааҕар буол диэннэр курдук олоро восьмилетканы мин үһэ уһуох бүтэн буолан баран итикки предмеккэ практически үөрэммэтэҕим. Уонна бу орто оскуолаҕа киирэн баран химияны олох билбэт этим. Хаста даҕаны сорунан туран үөрэтэ сатаатым, мин тоҕо химияны билиэ уһуохтаахпын диэн уонна омук тылын. Тоһоҕо Иванович английскай үөрэппит, оҕолор английскай үөрэтэригэр мэниктээн тахсар этибит, улахан уолаттар. Ото Одурусов сүрдээх ирдэбиллээх этэ буолан баран, олох төбөбөр кыайан киирбэтэ. Онон бу Барахов оскуолатын физикаҕа, математикаҕа, нуучча тылын туһугар грамматикатыгар биэстээх, историяҕа биэстээх уонна түөртээх бүтэрбитим буолан баран дьэ тиийдим. Үөрэнэн бүтэрбитим. Онтон оны бүтэрэн баран сразу армияҕа бартым. Үс сыл үс ый. морфлотка, подводный лодкаларга сулууспалаан кэлтин кэннэ үс тохастууй аҕам уус этэ тимир ууһунан эдиптээммин Силхасенко балтаһытынан киирэ сырыттахпына убайдарым Марк Трофимович Егоров уонна Дьарахан Павлович Мухоплев, дьэ Михаил Семенович Романов секретарь этэ. Ол киһи этиитин онон арааһы убайым Аркадий Николаевич Кайтонов бу уолтан туох эрэ туһатах кыаҕа халаайаччы буолуон сөп диэннэр Арасвекка инструкторынан ыллаттарбыттара. Онно алта ый үлэлээбитим кэннэ Нам нэһилиэгэр таһаараннар сельсовет бэрэстээтинэн быыбардаппыттара. Ото курдук үлэлээн хамнаан Мария Игнатьевна онтон хантан эрэ кэлбитэ. Маҥнай мин биллэр боппуруок этэ. Ото кини кэлээтин кытта дьэ кулуупка үлэ бөҕө. Дьэ хаамай Нам оччотооҕутунан Нам икки аҥаар тыһыынча курдук нэһилиэнньэлээх Исидор Барахов аатынан сопхуос ким Ульбов Платон Николаевич, аатырар Нам отделениета убайым Аркадий Николаевич, Арабко, убайым Бүөтүр Дьөгүөрэбис, ким оскуола ким Хобуруонап Ньукулай Андреевич онтон кэлээкин сразу кэлбиттэрэ. Дьэ, март ый уонна апрель аҥаарыгар дылы ол тэрилтэлэринэн дьэ концертка куоталаһыы бөҕө буолар. Биримээнэ дьахайдаах киирсии биир ыал ийэтэ уонна аҕата тус-туһунан тэрилтэлгэ үлэлиир буоллахтарына улахан балыйсыы ыал арахсыыта буола сыһар. Эһиэнэ биһиннэҕэр мөлтөх этэ бу туохтар жюрилэр иһитини туохтаабыттар өрө көтөхпүттэр диэн биһинни баттаабыттар диэн туох тоҕолоҕу оргуйан олорооччу. Ити билигин итинник уоҕа дьэ. Хатаан киһи ыытыы эбитэ дуу уоҕа эбитэ дуу билигиттэн дьон-сэргэ өйө-санаата да тым буоллаҕа. Уон олонно дьэ тэрийээччибит кулуппут туга кини кудулук этэ. Мария Игнатьевна. Дьэ ол оннук улахан күрэхтэһиилэр Намҥа баран сөбүлүҥҥээҥи дылы кэпсэлгэ тигиччаллар. Вот ол күрэхтэһии. Онтон дьэ миэхэ төлөбөр көмөлөһөн буолла. Мин уһуннук уойба холбуйан балтараа сыл хайдах дуу нам отделениетыр управляющайдаабытым. Онтон өр баҕайы тугу халайбытым. Сэттэ сыл хайдах чолбону. Вот онно бу үлэ-хамнас диэн Намга үрдээҕитэ буолар. Бурдук тоҕун ыһабыт, хортуоска бөҕөн олордобут, сүөһү бөҕө. Ол онно дьэ фермаларынан үлэҕэ особенно доярка күнэ диэн ыытыллааччы. Ыһыы хаҕаланыыта диэн, ыһыы түмүгэ диэн. Ону барытын наһаа үчүгэйдик тэрийээччи олор Мария Игнатьевна. Ферма күннэригэр дьэ ыллаабатах да киһи ыллаан туойан, оонньооботох да киһи оонньоон туойан, оннук наһаа үчүгэйдик тэрийэр этэ. Онтон кэлин ити көмүлүөк түмсүүгэ дьэ эмиэ үрдээхтик олох ис сүрэҕиттэн ылсыһан туран үлэлээтэ. Мин бүтэһигин сэттэ сыл курдук баһылыктаабытым да дойдубар арай биирдэ миэхэ Икки эдьиийдэрим Мария Игнатьевна, Люция Тарасовна уонна хаҥаһым Марина Скирденовна өссө биир ким эрэ баар этэ быһыыта киирдилэр. Сүрдээхтик дьэ дьоһуннаахтык туттубуттар. Көҥүлэтэн иннибэр олордулар онтон Дьойбоон Дьөгүрэбис оҕобут биһигитини бу көмүлүөктэри түһээн кэлэр диир үһүгүн дии диэтилэр. Мин соһуйдум ээ. Сразу өйдөөтүм. Убайым дьон баар хороҕор инньэ диэччи. Өлүгүн ыксааммын дьэ ол туохпар өйдөрүйдүм убайбар. Дьайан баар манна эдьиийдэрбит уонна хаҥаспыт киирэ олороллор. Миэхэ киирэн олороллор. Улахан туох серьезнай кэпсэтиилээхтэр диэтим. Ону инники кытта убайым дьон баар. Ол түһээн кэлэри тугун өйдө олороҕуна таһдьаны талан Күллүлэр бары үһүөн төрдүөн уонна хаҥа туһуох туохтаан тахсан баран хааллылар. Тэтиирдик киһи күлэр туохтара бааллар этэ. Уоннаттан ол Мария Игнатьевна бырахс ол Үлэтигэр даҕа билэтинэн даҕаны итийдик алтыспыппыт, бэйэтин тус олоҕунан талтыспыппыт элбэх буоллаҕа дии. Биирдэ мин оччо баҕарбатым, баҕарбатаҕым да үрдүнэн Оруйа Сэбиэтин кэнники туох мунньах диэн буолла. Онно депутат туруоруута буолла. Ону миигин туруордулар уонна тугунан Осколон Данилович турда. Үс түтүөттүү тибиир манна. Мин Осколон Данилович бэйэм ааһар инибин диэн олох үлэлээбэтим. Онтон арай дьиэбэр олордохпуна төлөпүөннээн быыбар хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлэ Сардаана Пантелеймоновна Иван Григорьевич Осколон Даниловы кытта куоласкыт тэҥнэстэ, онтон эн докумеҥҥын урут биэрбиккинэн депутат буоллум. Билин түмүктүөм, эҕэрдэлиибин диэн буолла. Ээ дьэ эҕэрдэлии ылан олордум, онтон иккистээн көрбүттэр уонна миэхэ биир киһи туох бар икки тугу туруорбут. Онтон буолан недействительно буолан хаалбыт. Ону я Мария Геннадьевна ылан арай миигин ноҕон киирэн барда. Дьэ олоҕу үлэлээбэккин бэрдимсийэҕин иҥин биир да быыбардааччыны кытта көрсүбэтэҕиҥ иһин уонна ити намаһаамай наадалаах дуоһунастан эн хааллыҥ билигин биһини көмүскүүр улуус мунньаҕар Нам кыһалҕатын туруорсар киһи уох буолла диэн онтон тохтуу түстэ онтон этэ. Дьэ бырааһа быраатым бэйэм да хомойон олорорум буолуо. Мин тоҕо иҥин наһаа күүскэтин махтаахпыный. Дьэ быраат бырастыыбын. Бу хасыҥҥа дылы атын үлэ боппуруостарын кэпсэтиэхтиэн буолан кээстэ. Онон аһа махтана санаабытым. Утарытыгар мен онтон тугум да быстан түһүү уһуҕаты буолан баан утарытынан оччото ухуҕа. Этиирде онтон Мария Эниначевна эти кине кэриэһигэр диэн оттон кулуубу депутаттар буһаран тураллар. Аан кулууп Советский Союз, Россия уонна Саха Республикатын Народная артыыската Саха Республикатын народная туһун бочуоттаах гражданина Анина Егоровна аатын сүгэн турар. Биһи буоллаҕына ол Мария Игнатьевна аатын биэрээрибит уонна наадалаах да диэн баһылыкпынаан күүскэ маҥнай музыкальная школа диир этибит, онтон билигин музыкальная школалар диэн ааттамматтар эбит. Оҕо искусствотын оскуолата души филиаллара диэн буолаллар. Ону биһи дьэ элбэхтик Дьокуускайынан күүскэ үлэлээтибит. Бу Хардаана Сергеевна билэр. Инньэ гынаммыт билигин икки киһи үлэлии диэн бэйэбит кыыспыт кэлбитэ түҥкүүһүт Светлана Уйбаановна уонна ити Анегина балта Удьуннаах ким Уйбаановна Наталья Ивановна кэлэн олорор. Так, онтон Домора кылааһыгар быйыл киммитин көһөрөөрү сылдьабыт. Татьяна Даниловнаны вот уоннаттан үлэлиир тугуныйын барытын быһаараммыт кулуубунан оскуоланан пока үлэлиэхтээхтэр дьүшүй тутуллуор дылы филиала тутуллуор дылы онно ол филиал Мария Игнатьевна аатын сүгүөхтээх. Онтон ити ырыалааһыгар баар уруһуйдар ити ырыалааһа билигин дэһитэ илик. Аны биир өттүгэр ким Маржерков каналлаах тутуулар ыытыллыахтаахтар, ол проегын иҥин токкуйун оҥорон бараммыт үппүт-харчыбыт суох уонна ити биһиги намнар биэс норуодунай туохтаахпыт. Тобуруока, ити Ноумап буолла, Анегина, Николаева, ити ким Ньурба артыыската. Ити Валентина. Валентина уонна ким худуоһунньук Маччасыына. Онон ол дьоннор ийэм бары киириэхтээхтэр ол ити үрдээх ыарахан баҕайы уһуммалаах. 370 тыһыынчаҕа оҥорторбуппут. Итини эрэ. Биһи буоллаҕына сүлбэ киһини итиннэ туохтаабыппыт. Былааннаабыппыт ону өссө быйылгыга ол худуоһунньукку барытын оҥорон бэлэм сытыарар. Ону итирдик оҥорон баҕана аҕаламмыт итирдик туруоруохтаахпыт. Ол Мария Игнатьевна хайдах киириэ уһуоҕай? Итинник токкуйда да уһуохха наада. Уонна киириэхтээх да дьоннорбут элбэх буоллахтара. Вот, оннуттан Алтыс норуодунайга үлэлэһии бара сылдьар. Ону пока эппэппин, кыайдахпына этиэҕим, билиэххит. Онон дойдум дьонун таара сатыыр. Таҕыстылар даҕаны. Вот оттон Мария Игнатьевна баар буоллар бэйэтэ да үөрүө этэ. Кулууп тутуутун хаалыахпыт этэ, онон Анигина аатын ааттыахпыт, эйигин музыкальнай оскуоланы аһан бараммыт ол аатын ааттыахпыт диэппэр чочумча олорон баран этэн турар. Мин даҕаны Бүлүүгэ музыкальнай оскуолаҕа директордаах сылдьыбытым, онон иһин ыһыаннаах. Ону үс сыл директордаабыт эбит. Правда, ону бүлүүлэр билбэттэр. Мин киирэ сылдьыбытым. Тоҕо билэллэрэ буолар, билбэт киһитин кытта, билбэт киһитин кытта кэпсэппитим буолла. Үлэлээбитэ чуоккай олох. Бэйэтэ билэр. Тоҕо кулуупка депутаттар баһааран бүтэн тураллар, ону билигин дьэ обсуждайдаабыппыт. Махтал. Дьоллор, баһаас толордубут, билиммит эки хаска түйөхпүт, отту киириэххэ тимиэх кинигэ тахсыах хаһан эрэ. Билигин дьэ түмүгүн билигин үчүгэй ырыаны истиэхпитин иһэр Кирилловна биэриэххэ библиотека директорыгар. Дьонноох көрсүһүү буолла, аан бастакы бу тэрээһин. Онон томанна олорбут санаатым ити ырыа тойук Мария Игнатьевна бэйэтэ даҕаны ыллыырын, уонна онтон үҥкүүлүүрүн наһаа сөбүлүүр этэ, онон тыллар Пикадоруя Айхал Шампанскайдаан тыллыан сөп, үчүгэй баастаах буолааччы кини киһитиитэ. Ол иһин лучше мин санаатым бу маннык тэрээһини Мария Игнатьевна төрөөбүт күнүгэр били клуб комедиантов диэбит курдук Маны төгүрүччү олорон аспытын аҕаллаан, ирэ-хоро кэпсэтэн, ыллаан, бу ким эдьиий Моруса остуолугар диэбит курдук да ол кинини эрэ буолбакка атын талааннаах дьоннор эмиэ аҕалан ырыаны, тойугу, үҥкүүлэтин Дималаахов передачата баар да ол оннугу ыытарбытыгар остуол оҥотторуохтаахпыт. Онно дьэ спонсор буламмыт, төгүрүк остуол оҥорон бараммыт, ол курдук тэрээһини ыытыахха диэн толкуй кэллим. Аны буоллаана именно бу отон наһаа хубу-хубу буолбакка төрөөбүт күнүгэр Мария Игнатьевна төрөөбүт күнүгэр эрдэттэн былааннаан араас шоу тэрээһиннэр бөҕө бараллар. Онно араас тугу киллэриэххэ сөп. Маннык хайысхалары ол олорон кэпсэтии ыллааһын эрэ буолбакка оонньуу да баар буолуон сөп, хайра ыалдьыт кэлиэн сөп. Ону эрдэттэн былааннаан бу эдьиий Марусабыт остуола диэн киниэхэ ананар оччокуру үйэтитэбит. Оччону гыныахайын диэн билиҥҥиттэн уже били балаһыанньатын оҥорон хайдары маннык хороҕор киэҥ сиргэ барыахпытын сөп. Культура хин биир алтыһабыт бары бииргэ киэҥ сиргэ оҥоруохпутун сөп. Шөй баат ити наһаа үчүгэйди. Манна холобур кыараҕас буолан мин ити чече этиҥ этимэҥ диэн күлэн да туран барыаххай баарты буолар эдэр сааһы диэбит курдук ана бу бастакы тэрээһин наһаа үчүгэйдик барда ирэ-хоро кэпсэттибит санаатыбыт эдьиийбитин онон булланып билиэн хапска түһэппит баргытыгар махтал кэлэн кыттыыны быытыгар бары билигин хапска түһэппит Билигин түмүккэ кимнээх барбыппыт сиккэрдэ Ага, Зоя Антоновна Воронина бар, Марина Мелкоскина, уонна дьэ бардылар да. Чүччү сиккэрдэ барахсакка театрга бардыттар. Эй, Чүччү пожалуйста. Надежда Егоровна бу медиа махан ырыһыт кэллэ. Марина билэн бөҕө. Аха, үтүө күнүтэн үтүө кэһэннэн дьэн болла. Тулургу дьулургу тиһин махтал. Ото Мария Игнатьевна туһунан кэпсээтэххэ ити уһун кэпсиир. Ол кыныма мин бэйэбэр сыһыннаайык күтүгүнү кэпсээн аһараппын баҕарам. Ол курдук холобура хас сыллаах өйдөөппүн чэмин усталыыртахпын этэ Мария Игнатьевна, Степан Егорович Даскына, Михаил Спиридонович Багдарыын Күлбэ уонна Бойлохов Николай Иванович буолан кыргыйга тахаһыйбыттар, эми кыргыйбын. Ол туох наадалта хаһыйбыттарын билбэппин, төннүөхтээх массыыналара дьэнэн биһиэхэ хонор буолан хааллылар. Онуттан Степан Егорович дойдута буолла, онон хата баран хаалла. Ити үс дьон биһиэхэ хааллылар. Боже, мин куттанан бөҕө бэйэм охтоолоохпун, икки бырааттаах балтым аҕаспыт, уоммут. Дьо төһө хоннорор улахан ыалы дьону хоннорор дьон оттон тэринии буолан хоннордубут дьэ баянныы-баянныы мин кэргэним төрдөн хыл музыка учууталынан үлэлээбитэ. Баянист, онон дьэ Мария Игнатьевна кытта эһэлэһэн дьэ Бойлоохоптуун күөх дьаа буолан дьэ мөлкөһө-мөлкөһө түүн күөккэ дылы баяннаан хоннулар. Ону мин биир оҕом ол тухары утуйбат кыра кыыһым. Үүрэ сатыыбын, бар кэлимэ дии сатыыбын, дьэ дьон кэллэ көрөөрүҥ маннык кутурукпун көрдөрбүн бокке ону Мария Игнатьевна ыҥыра ылла. Тоҕо кэлэрэ? Диэтэ ону кыыһа кэллэ ону. Тугунааргын хөбүлүүгүнүй? Уруһуйдуурбун. Оттон ыллыыргын хөбүлээбэккин дуо? Хөбүлүүбүн. Дьыллаары олоппос үһэтаата кып-кыра олоппос. Ону олоппос үһэтаабыта киһибэчиир атын ыллаары икки укуона хаҥарда дуһуохту били көбөйбү бүтэн хаалла. Түүн түөккэ оҕотуйбакка сылдьар хантан куоластаах буолуо ину. Ой, дьити баартаах свет иһиги сылдьаан диэн паапата үүрдэ. Ону Мария Игнатьевна хуох ити кыыһын наһаа үчүгэй куоластаах эбит. Интим улахан ырыаһыт буолуоҕа диэн. Ону чугурга хаалан хаалла, биһиги онтон ол. Онтон Николай Иванович хас да сылы быһа түбэһэҕэбит хомустаах, онон биир дойдулаахтар ол кыыһы дьэ музыкальнай школаҕа ыҥыра сатаабыта да киирбэтэҕэ. Оттон онно били интернаттара суоҕа манна. Ону хайдах ыытсахпытый кыргыйтан онон үөрэммэтэҕэ. Ол гынан баран билигин күн үрдүк үөрэхтээх музыка учуутала. Онон дьэ олох өтө көрүүлээх этийбит прогноз эбиттэн кэлин бэйэм сылыктыыбын. Оттон кэлин кини көмүлүөк тэрээһиннээх, мин илгэ диэн тэрээһиннээх кыргыйда. Ону кинилэр кыргыйда таххаһыдьыбыттара, онтон биһиги кинилэр көмүлүөктэр үлэйдэрэ кэлэһэчиэбит. Онтон үһүс сырыыбытын көрсөһүбүтүгэр оһуохай буолбутун амна. Ол оһуохайга оттон мин хаҥардыы этэн эрэбит. Ону маннык кэккэлэһэн олордохпутуна илиибин тутта уонна эттэ. Тоойуом эн төһө уһуннук оһуохайдыыр баҕалааххын оһуохайдыаххын баҕараҕын дуо диир. Ээ уо, мин дьону батыһа сылдьабын диэтим ону. Ээ уо, үчүгэйдик дьарыктаныаххын наада. Илиигин өссө туттар эрэ диэтэ, ону илиибин туттабын уонна кэлтэ. Ээ, киэҥ иһит кэһиэхтээх буолуохтаах тоҕойум, дьэ кытаатан дэлби оһуохайдаа диэтэ. Ону мин онон истэн мунан кыбыстаҕым дии. Онтон бу аҕыйах хонуктааҕыта бараммын Улуу Сунтаар сиригэр Кыыл Уола Зверев тоҕус оһуордаах үҥкүүтүгэр кылаан чыпчаал буоламмын 100 тыһыынчаны ылан кэллим. Онно дьэ Мария Игнатьевна тиийэн санаатым. Бу олох прогноз кырдьык киһини били бэйэтэ көрбөт буолан хайдаар бэйэтэ оннук айылҕаттан били туохтаах эбит чувствотынан билэр эбит. Ону мен ол хаҕаны улаханнык оһуохайдаах буолума өһүргэнэ быһыытыйбытым өссө ол оһуохай диэн били ол хаҕан улаханнык тэнийбэтэх буоллаҕа. Онон биирдэ ыттан күндү кэрэ киһи кэлэн ааспыта. Мин Мария Игнатьевна ырыаларын оттуол кэргэним баянист буоларын быһыытынан элбэхтэ истэбин. Оннуттан бэйэм короннай ырыалаахпын, чэчэ диэн ыллааччыбын. Ол эрээри бүгүн кыһалҕалаах киһи буолантан быраас туһунан айбыт бэйэтэ тылыгар уонна мелодиятыгар ырыалаах «Оо, быраас барахсан» диэн, ону эһиэхэ ыллаан бу түмүктүүрбүн көҥүллээн үтүө киһи аатыгар. Уонна маннык үтүө дьоннордоох буолан бу кини аат ахтылларын тухары били биһиги Таатта Чөркөөх Баһылай диэн ааттаах байааппыт этэн турардаах. Саха киһитэ алаастаах буоллаҕына аатырыаҕа. Өскөтүн өлөн-сүтэн хааллахпытына алаас тыала буолуохпут диэн. Ол аата бу Мария Игнатьевна маннык дьону эргэтэ кинини ахталларын тухары алаас тыала буолан алааһын үрдүнэн куруук кэлэн сэҥээрэн алҕаан алгыстаан ааһыаҕа диэн эрэнэбин. Ырыабытын ыллаатар. Үтүөкэнэ майгылаах, үтүөрүм тыллаах, үчүгэй ыралаах, үт маҥан халаттаах, Обырас барахсан, обырас барахсан, имигэ сирилээх, истиҥнир мичэрдээх, эгэлэгэм тэрдээх, эйэҕэс бэйэлээх, обырас барахсан, обырас барахсан, Хайҕалбын, махталбын, хайдах диэн этиэхпин, таһалы тылы кэрэтин, таалан да булбаппын. Обырас барахсан, обырас барахсан, обырас.